nan sa lai. Thawng hla na van chuah la maw? Ah, ka van ka phit le he ka van kawl chom van kan hngak ta rih u. Duhsan duhsan mi hngah pah si ko poinak pakhat man um lo. Na van chuak kho zak lo cun keimah zong nih van sak khawh cu si ko nain. Van chuak kho ko lai he. Kan ram e chiatchuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Siah cun Vaurawng zunthil tuzan zong kan rak chuak hna nih a kan zohtu mipi nan dihlak kan in don hna. Kanmah zong tuzan ah Pathian nih damnak a kan pek. Hi tuzan cu lungduh kan ti ko lai cu bianuam bia zei kan ti la biaruahnak tete kan nei hna lai i mileng pical kan nei lai lo sihmanhsehlaw kanmah chungin bianuam tete bialungduh tete chimnak le biaruahnak kan nei hna lai i dongh tiang a kan zoh khomi nan dihlak cungah kan i lawm lai i share a kan tuah piak khomi nan dihlak cung zongah lunglawmnak tampi kan nei. Share zong rak kan tuah piak rih u. Kan dothlennak hi ai thleng lengmang, a thlikhan ai dang lengmang. Hi chungah fak piin kan kal thiam ve zong a hau i cucaah cun tuzan zong hi bia sawhsawh kan i ruah lai lo. Kan lungthin i ummi tete bia kan chim ciomi hi ai mi tampi um khawh a si i a lungtling lomi tampi um khawh a si. Cu chungah zei nih zei lei ah dah kan dir, zeitindah kan ṭhut kan dir la, hmailei ah zeitindah u le nau rian kan ṭuanṭi khawh la timi vialte zong kha tuzan ah hin duhsah tein kanmah chungin biaruahnak kan nei hna lai i thlacamnak kan nei ta hna lai i betbet na tlamtling kho lai maw? Hramthawk thlacam ding in ka hin betbet kan van sawm lai, mah nih thla kan cam piak ta lai. Hello, Pu Alex. Kan dihlak in kan chim thlang cam hna la. Bawipa kan Pathian, na cungah kan lawm, na min thiang kan in thangṭhat, super le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Mui mi zan caan chungin tuzing na ka ceu dawh nang nih na kan kilven na kan umpi lawng si loin Bawipa tuzing tuzan zongah Bawipa ka Pathian vau ruangah kan tuah kel bantukin tlang au khawhnak Bawipa biaruah khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan sersiam piak caah kan lawm, na min thiang in kan in thangṭhat ko. Bawipa tuzing tuzan i Bawipa kan biaruahmi siseh, kan thil tuahmi vialte hi Bawipa nangmah duh ning tein Bawipa ka Pathian a kalpi mi le Bawipa nangmah theihpi mi si ko seh. Nang nih kan zaangfah law kan umpi law kan hram thawk an lai dongh tiang nang nih kan kilveng in kan umpi hram ko tiin kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut cungah chanh ṭhan in lawmhnak he Jesuh Khrih na min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm, thla ka cam piaktu nungak Betty cungah lunglawmnak tampi kan nei. Siah cun tuzan cu kan chim cang bantukin kanmah chungin biaruahnak kan nei hna lai i hi biaruahnak kan neih dingmi ah hin khi tulio i kan ton cuahmahmi kong he pehtlai in kan feeling tete zong a chimnak kan nei hna lai. Cucun Vaurawng nih atu ah kan hramthok cuahmahmi kan dothlennak caah kan ralkap an ṭhawn khawhnak hnga ding caah zaanghlei a cawi khomi dollar 2000 in a cunglei a tho khomi paohpaoh kan minung kan um zat paoh i khawm tuah usih timi kan project kha kan ngol lai lo i tukum chung vialte hi khakha kan kalpi dingmi a si lai. Cucun a chuak chom in zeizat a tlin ah dah zei ah dah kan hman la timi zong kha a thomi dihlak i ceihmainak tein zeipaoh kha kan kalpi te dingmi khi si. Kan thawk ka si caah atu cu biatak thlak zong kha caan nih van kan pe deuh lo i kan van thlak kho rih lo. Sihmanhsehlaw tu ah ramchung ramleng in Chinland government in kan pa le hna sinin siseh, CNF lei in siseh, CDF lei zong siseh, a herhmi paoh in hi committee ah ai tel dingmi tete zong kha atu hi kan van i timhlamh cuahmah lio a si i a rauh hlan ah hin committee tling ser khawh kan zuam lai i cu nih cun biatak tein hi project hi rian dang tampi an ṭuan cio, rian dang tampi kan ṭuan cuahmah mi karlak ah mah hi project hi tlamtling khawhnak hnga ding caah hin tukum chung hi kalpi ding in kan project kan i tinhmi pakhat a si. Cucaah cun tuzan zong ah kan philhpiak hlah u law hi project hi hiti tlang au sawhsawh men in a tlamtling dingmi zong a si lo. A lungthin a um taktakmi minung hi kan dothlennak caah hin a herh bak ko ti ai fiangmi, cucun kan tei tik zongah ningcang tein, kan tei hnu zongah kan Chinland ningcang te le ṭha tein sersiam a duh ve bakmi minung tlawm bik minung 1000 in a cunglei kan i khawmhsuat khawh a si ahcun san a tlai taktak ding a si i cucun cu hlan bantukin cu hlan zongah tinhmi kan neihmi ah hin 90% cu kan khen ko tiah kan ruah i tuten lebang hi cu 100% in 99% in khen ding hrimhrim in kan i tinhmi zong a si ṭhan caah khan tuten kan tlamtlin ah hin cun atu i kan kal cuahmah mi le kan dothlennak a kal cuahmah mi thilhran hoih zong in kan zoh tikah tampi a ṭhahnem lai i teinak a kan phakpitu le kan ram sersiamnak ding caah tungtlang a sersiamtu hrimhrim zong hi a si kho la ti zumhnak kan neih ve caah hin hihi project hi a herh hrimhrim, cucun a ṭhahnem hrimhrim lai timi kan tah ve lengmang tikah kan hmuh caah kan tuahmi a si. Cucaah cun hika ah hin tel khawh cio van i zuam u. Voikhat thawh ah a thong hnih ding in thawh khawh lo zongah tahchunhnak ah 500 500 in thlali chungah thong thong hnih ka tlinh ko lai ti bantuk zong in project mah le sining zong khin a ngah ko lai. Thong khat thong khat in thlakhat ah thong khat in a hmai thla siloah thlanol ah thong khat in ti bantuk zong khi a ngah ko lai. Detail kha cu hika hin Vaurawng team simi rak kan chawn u law pehtlaihnak rak kan tuah law kha bantuk tete kha cu kan i ceih hna hnga. Hika tlang aunak ah ning cang tin van ceih awk zong a that deuh rih lo caah khan khate kha kan theihthiam piak law ti zong kha tuzaan caan ah biahmai thi ah van chim ka duhmi si. Cucun arfi tete nan kan pek tawnmi zong kha pek khawh peng a si ko. Kha arfi nan kan pekmi kha ai fonh tikah khin kutte le zawng za ti si, minung pakhat nih zakhat zahnih tete in nan kan pekmi kha ai fonh tikah khin a thlai a hung kal tikah cun a rak ṭhahnem ngaingai. Cucaah cun mah kha a ṭhahnemmi te nih khan hi vaurawng cawlcanghnak hi kan tungtlang hi tampi a kan ṭhathnem, a kan dirter pi khawh caah khan cute zong cu a thei ciami nan si ko bu ah daithlang lo tein tlawmpal tein tampi za voi khat pek i pek kha a hau theng lo. Zan khat ah tlawmte maw siloah zan khat lak in zan hnih dan ah tlawm tete khin van pek cio ahcun kha a thla hong kal tikah cun tampi a ṭhathnemnak a um ko timi te zong kha kan theih piak thiam u law arfi zong kha pek khawh peng kan si ti zong kha van chim kan duhmi si. Cun atu lio ah vawleicung pumpi ti ko selaw hi Kawlram a cuanmi minung sin paohpaoh ahcun vawleicung pumpi a culmi nai cem i Kawl ralhrang hna le Pyusawhti pawl nih an tuahsernak Yaw PDF kan ralkap minung pahnih zoh ngam loin le tuar awk ṭhalo in kha bantukin thahnawnnak an tuahmi video file a hong chuah tikah vawlei pumpi vawleicung pumpi a cul kan ti ko lai. Kan lung a fak taktak a si. Minung hi a thi ding kan si kan hngalh. Sihmanhsehlaw minung le minung karlak ah minung hawi a si vemi cungah kan ral an si hmanh ah siseh, mithat lainawng an va si ah siseh, mifir tleifiak an va si ah siseh, sual erlet in a sualmi minung hmanh hi nihin ni ah vulei ah hin tedan hmanh hi fawi le bai tein i pek a si ti lo. Tedan i pek sual pek lo a ṭha lomi tedan an pekmi hna hmanh hi zei kan ti la khi ning lo le cang lo tukin thah hi vawlei nih hin nihin ni ah a hrial cuahmah mi a si. Mi tampi le bang nih cun tedan hi vawlei cung hin um bak ti duh hlah seh. Zeicahtiah cun minung hi kan nunnak hi a sunglawi tuk. Voi hnih a chuak dingmi pakhat hmanh kan um lo. Hi kan nun caan tawi te ah hin minung kan si caah zeitluk hi an va sual ko hmanh ah hin nunnak timi cu a sunlawi tuk caah hremnak an va ton ah siseh, thih hlan lo thongthlak an va si ko zong ah siseh law tedan taktak cu vawlei cung an um ti hlah seh ti hmanh hi minung tampi nih nihin ni ah an aupi cuahmah mi si. Cu lakah cun tedan zong a si lomi, sual erlet i a sualmi zong a si lomi, miphun siamremh duh ruang i dothlennak ah rian a ṭuan ve komi minung kha kha bantukin ning lo le cang lo tuk i an tuahmi hna kan hmuh tikah khan mitthli tlak lo awk a ṭha lo, tuar khawh ding a si lo. Cucaah cun ralkap uknak kan ti lengmang mi, ningcang lo i dictatorship kan ti lengmang mi hi cikhat an cian an sual ti lawng a si lo. Duhsah tein nihin ni ah an kut tang i kan um i kan ṭhat ah khin an kan dawt lai ti an ruat lai ci a luan cimi kum 70 a zeitik hmanh ah ralkap uknak nih an kan daw bal lo. Ralkap uknak zeitik hmanh ah ṭha tein an kan tuah bal an kan bei bal lo. Minung hmuh in an kan hmu bal lo i minung le minung i chawnh biak in zeitik hmanh ah an kan chawn bia bal lo. Cucaah cun kan thei loin siseh, kan theih in siseh, lam pakhat khat in an kan hrawk zungzal i hi hnu hmailei zong ah an kut tang kan um ahcun an kan hrawk zungzal ko la. Kan miphun dihlak in tlau seh ti a duhmi an si. Kan miphun hi hloh dih i miphun um loin a Kawl miphun lawng bak um selaw Kawl holh in holh viar hna seh, Bodah bata si viar hna seh ti kha an kan duhmi kan si caah khan khakha kan duh ve lo caah nihin ni an kan dohmi a si. Cucaah cun kan dohmi hi kan i fiang taktak ko kan ti ko bu ah hin i fiang chin lengmang hna usih, ruat deuh hna usih. Kan i fian ko zongah ruat deuh hna usih law aw kan ti ko la. Nai i a kan liamtakmi hna fak tuk in an kan liam takmi hna an nunnak kha a sawsawh ah chia bak hna hlah usih. Kan Chin ralkap chungin nunnak a liam ciami vialte hna an nunnak a liammi hi a sawhsawh ah chia bak hna hlah usih. Anmah thawng hin teinak kan hmuh i teinak thantar kan tar tikah kan mitthlam ah an cuang ṭhan ti la. Cu cu tikah cun an thlarau in lunglawmhnak mitthli a tlak ve te nak ding hi kan i zuam mi si. Cucaah cun hi thonghnih project kan timi te hna zong hi a sawhsawh si lo. A taktak ti cun ramleng a ummi rian ṭuan ko mi caah cun a har lo cu. Lai thil hi ka khuaruah a har. A ser zong an thiam, a tah zong an thiam. Thong thum man hna, thong nga man hna kan Lai thil hna a hong phak khawhmi hi dollar in khuaruahhar taktak si. I lawmh tuk awk a si. Sihmanhsehlaw Lai thil dollar zanga thong khat man ai cawk kho lengmang ko mi minung tak kan um le kan um ti a fiannak cu hi vialte an zuarmi hi an manh ko cu. An manh mi cu cawtu um tinak si cu. Lai thil thong hnih man thong thum man kan i cawk khawh ko ṭung ahcun ziah hi project thong hnih hi kan i hnek khawh lo. Nu zong man i tel u, pa zong man i tel u. Lai thil thong hnih man nai cawkmi nak khan hi dothlennak i kan teinak hnga ding caah hin van hlu law zeitluk in dah a ṭhathnem deuh la ti kha tuzaan ah hin tuak ko hna usih. Cucaah cun hi kan project hi kan daithlang hrim lo ti kha van chim ka duhmi si. Siseh, ka biahram thok cu sau bak sinain biaruah sila ka ti bantuk khan te. Siseh law ka hin yang yang ka van sawm ta lai i yang yang nih hi thong hnih project kan tuahmi hi sawmnak ta khat ka hin van kan tuah piak seh. Cucun hlasak ai tim a si ahcun a duh le sak kho ai tim rih lo a si ahcun Pu Mawi kan van sawm te la amah khawh in. Siseh o Alex kai lawm. Atu ah a van chim bantuk khan a herh tuk timi le kan a biapi tuk timi kha cu kan chim hlan in khin nan hei theih dih ko le kan chim lengmang i an chim a tam tuk nan ti bu in khin cheukhat cu ai thawk rih lomi a thinlung zong in ai timtuah rih lomi kha kan um len rih hna le hi tluk i kan chim a tam bu le kan rel a tam bu hmanh hin zeihmanh khi a chuakmi khi um rih lo le a chuakmi um rih lo ti usilaw kan palh la lo ma cah khan zeisi poah ah zaanghlei cawi rih ko hna usih. Kan ram le kan miphun caah hin nangmah nih na tuah lo na tuah lo i keimah nih ka tuah lo a si ahcun zeihmanh ahohmanh nih kan tuah piak la lo. Kan rak chim cang lengmang mi U Genevieve bia bang in kanmah caah cun kanmah lawng kan um timi kha ahohmanh nih khan philh lo tein tuzan thawk in biakhiahnak a tuah rih lomi thinlung thleknak a tuah rih lomi zong nih khan tuzan nan ih hlan te ah khan tutan cu kai tel ve hrimhrim la timi kha biakhiahnak rak tuah ding in le rak tho cio ding rak i tel ve cio ding in sawm kan in duhmi hna seh. A biapi tuk ti pin in khin chim ding kha um lem lo le hla tu in ka van sak la le Iang a ngei khun Lairam timi hla salai ma hla hi Sia Phun Lian Cung nih a phuahmi hla si. Liamta kan siang hrim lo maw Lairam aw kan sersiam chin lai kan tharchuah in kan in sunsak chin lai kan nu Lairam aw semnak maw Lairam ceihcin thiam ṭial dawh ka tahchuh Par zungzal ko law ṭial te miang ṭha chin Lairam aw Iang na ngei khun e kan in duh khun ko na ṭhatnak par bang kan tlan cung fidi le cerlian thla tang pa bang khin kan in bih zun ko maw Lairam Kan Lai nunphung ro thil hlawn sung hna cu miphun dang hna nih An chawnh hlei e iang a ngei khun tiin thaidai hin loin semnak maw Lairam coicin thiam ṭial dawh ka tahchun. Par zungzal ko law ṭialte miang ṭha chin Lairam aw. Iang na ngei khun e kan in duh khun ko na ṭhatnak par bang kan tlan. Cung fidi le cerlian thla tang pa bang khin kan in bih zun ko maw Lairam. Phunṭanh ramdaw ṭhangthar leng le val hna ṭhangcho chin seh tin dirkam ulaw kam lo chuncha bang in kan ram dawh te hi semnak maw Lairam ceihcin thiam ṭial dawh ka tahchun. Par zungzal ko law ṭialte miang ṭha chin Lairam aw. Iang na ngei khun e kan in duh khun ko na ṭhatnak par bang kan tlan. Cung fidi le cerlian thla tang pa bang khin kan in bih zun ko maw Lairam. Lai hrin sempi unau dir cang u law kan miphun caah tei or lian hrang nan za chon kan u law sung chin Lairam hi semnak maw Lairam ceihcin thiam ṭial dawh ka tahchun. Par zungzal ko law ṭialte miang ṭha chin Lairam aw. Iang na ngei khun e kan in duh khun ko na ṭhatnak par bang kan tlan. Cung fidi le cerlian thla tang pa bang khin kan in bih zun ko maw Lairam. Kai lawm. Kan kut kan beng hna lai. Kan i lawm tuk ve, kan i lawm tuk ve. Siseh, Pu Thawng seh, hawi hlan ah Pu Thawng nih bia van kan ruah ta selaw, pakhatnak ah hi an tuahsernak a ṭha lomi kong he pehtlai hin kan lung a tling hrimhrim lo timi hi kan langhter hi a biapi tukmi si ve caah hi ralhrang tuahsernak nai i atu i tuan deuh i ka chimmi an tuahsernak zong hi condemn na van tuah pah ve hna la. Hi kong ah hin ralhrang bia hi zeitin khan na ruah ning si? Cucun atu ah ralhrang nih nawl an chuahmi mino vialte, ramri vialte, citizen vialte ralkap ṭuan lo ngah lo timi upadi te hna atu hnu hin an van chuah salam ko i hi kong he pehtlai hna hin na ruahnak a um ve maw? Ha na lungduh tlawmpal in van kan ruah ve tiah Pu Thawng kha hlan ka van in sawm ta duh. Eh, siseh, oi le ka lawm. Si, tawi tein tuzan cu kan khual lian he Pu Mawi si le Pu Mawi Pu Mawi he tampi in chim te la. Vai ah kei he tlawm tein ka van chim lai. Si, veitu kha cu nai i kan ko peng kan ti ko lai cu ti kan ko pawng hrawng i kan hawi le pahnih an khangmi hna tu cu mipi nih nan hmuh dihmi hna si. Kha bantuk temtuarnak innak kan hmuh zong i kan tuar kan tem zong i thinlung a cawlcang lomi kha cu Cu nanmah cio nih khan i thleh hau cang. Atu cu ka van chim ti la lo. Vai tam nawn kha kan chim cang kan hnulei ah khan. Tutan ni nizan i khuachia pawl nih a ming an van chuahmi Kawlram pumpi huapi a ming an van chuahmi kong kha tampi khua ka ruahter ve. Le annih cu a fiang komi cu ralkap an tha ti lo. Ralhrang minung an tha ti lo. Ralhrang minung an tha ti lo i an thazaang a zor tuk cang tikah khan a phunphun cun an i zuam chek. Khalan zongah khan chek tiah sittet chung in um si si ahcun Pyusawṭhi na um si si ahcun ting cizat kan pek lai, ting cizat na hmuh lai, cu bantuk cu bantuk facang ting cizat ti bantuk kha an rak ti lengmang ko. An rak tuah lengmang mi si. Hlan zongah nizan hlan zong khan an rak tuah lengmang mi si ko. Asinain kha pawl khan kan nung kho ti lo hi teh, kan thi dih cang lai hi teh ti ruangah media hi ka dawi khawh chung hi ka dawi ve le hawi tluk tu cun ka dawi kho la lo. Ka si khawh chung ka dawi ve mi chungah ka van hmuh mi cu thazaang kha zeiti hmanh an neih ti lo, an sung tuk cang. Le a zeiti hmanh kan dir kho ti lo ti kha si ko sullam cu. Kan dir kho ti lo i cucaah cun mino minung tampi zong nih an chim cang men lai, kan van nolh ko lai. Ṭhen hnih ah an ṭhen nain a fawinak in hitin ka van chim ko lai keimah nih cun a thiam deuh le a thiam lo deuh le a ṭhawng deuh le a ṭhawng lo deuh ti phun zong khin an ṭhennak hin an chim ning ah a tawinak cun kum 18 in nu a si si ahcun kum 18 in kum 35 a chimmi ahcun kum kum 27 a ti nain ti a vei deuhmi a phiat let deuhmi a thiam deuhmi kum 35 tiang hei ti bantuk khin an ti ning si le pakhat pa a si si ahcun kum 18 in kum 45 tiang ta ko si anmah nih cun 35 tiang an ti nain an duh le kum 50 tiang zong an ṭuanter ko hna la anmah nawl si ko kha cu anmah nih an chimmi paoh kha annih cu upade an ti le kha chung khan an luhter viar ko an ka i chuakmi paoh kha upade si ko an duh le kum 70 tiang zong an ṭuanter ko hna lai atu a si hmuh ṭhan hawng pawl kha chet tiah vei ah an auh ṭhan hna le khi an ṭuan khawhnak hmunhma kha an chiah ko hna. Sithmuh ṭhan hawng cu kum 60 le kum 60 le cunglei in si caw kum 60 le cunglei in si le kha ruangah khan pengsen an pekmi hna si cu kha pawl minung kha minung an daih ti lo ruangah khan atu hrimhrim zongah khin an ṭuan khawhmi rian poah khan khan rian kha an pek hna le rian an ṭuantermi hna a si. Le kha he pehtlai in hika hin a bik in kan van tuak dingmi cu nupi a nei va a nei ti kha ba ma sai mu Kawl holh cun ba ma sai mu zeihmanh a sai na lo kho mu nupi na ngei le ngei lo kha na thei lo fa na ngei le ngei lo kha na thei lo va na ngei le ngei lo kha na thei lo fa na ngei le ngei lo kha na thei lo annih caah cun annih caah cun anmah an nun paoh ah khan cun nangmah na thih zong khan poi ah na chia lo cucu hika ah hin a bik in kanmah Chin miphun nih na fian dihmi si le hi zawn ah hin van pehchap ka duhmi cu vei ah ka dangdang kha cu ka van sawh duh lem lai lo khuapi chung i kan Chin miphun hna nan na ralrin lo karlak ah khan nan inn ah an hong an tlaih top ko hna la annih cu kha vei ah hi ral ralhrang lei ah na ṭan hau na ṭan lo si si ahcun zeidah naa thim lai thih maw na duh lai maw zeidah naa thim lai ti si ko a bik in khuapi chung i ummi kum so pa si si ahcun kum 40 in kum 40 le kum nga na tanglei nu si si ahcun kum 30 le kum nga na tanglei duh thim ding na duh thim ding kha rak i ham ko tu khan a fiangmi cu an tlaih ko lai an tlaih hrimhrim lai na lut la lo annih cu an tlaih la le annih ka chim cang kha phunghram an nei lo annih ca cun phunghram lo an ka i chuak ko phunghram si ko phunghram lo caah khan kan kanmah Chin ralkap sinah maw nai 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 pek lai maw ralhrang lei dah nai pek lai cu pahnih te lawng thim awk um a dang zeidang pakhat um lo ti lo pahnih lawng thim awk um Chin ralkap man na tuan lai maw ralhrang sinah dah nai fon lai Ma cu lawng cu thim ding kan nei. Cu pinah a poi ngai rihmi pakhat cu khate khan ang kan tuah lem la lo ang kan lem lo ti na lungkhong ko sin an tlaih taktak tikah khan na van fian te lai i zeidah an tuah lai ti si ahcun anmah an him khawhnak ding khan an na tlaih khawh sual si si le an kut chung na phak cang nu cun ral hmai ah ral phaw ah khan an ser la le kanmah le kanmah kha tihin an kan kahter cang ko la. Cu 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 Kawlram pumpi a cangmi si. Cu atu cu a donghnak finally a cawl a cawl cangmi si cang. Cawl awk a thei ti lo, cawlnak lam pakhat hmanh thei ti lo. Biusawṭhi a lut u an ti hna, chet ta phun phun an liam hna le an an tuah kho ti lo tu cu a mik bak a ṭhomi khi si. Tu ah Tuni i Kawl pawl tete tungtat chiat an tuahmi lawng si lo thil a kal tete i an chimmi a hmaan ngai tiah ka ruahmi cu khi zaam na duh zong si ah tahchunhnak ah lesei lesei zong ah na tlaih ko lai cu lesei vanlawng le hmanh na phiat dih zong zong si hmanh ah khan ana zoh na zoh le na kum khua nih a daih si si ahcun na kum khua nih atu i an anmah nih an chiahmi he aa pehtlaimi si ahcun lesei zong ah khan an tlaih viar ko hna la. Phundang kan chim Malaysia kal ka duh, Thailand kal ka duh, hei ti bantuk, kha bantuk pawl ah khan lesei zong khan an tlaih viar hna la le kha ralhrang rian na tuan hau ti si ko. E lo um ti lo. Ralhrang kut luh cung luh cang hnu roro ah hin no a fawi tein ka zam la ti ruat hlah. Fawi tein zam khawh si lo. Fawi tein ralhrang kut chung i um cang hnu ah hin khi Laiholh cun khi zei kan ti la a bu pipi in a ming na nawlchuahnak tangah um si tikah khin fawi tein zam khawh si lo. A an sing ka phak zongah ka zam te ko la madei ti phun ka cu khi vei a si kho ti lo mi khi si a fawi bak lo mi si. La ralhrang kut na phak si ahcun kan mipi ral he khan i do i ralphaw ah khan i siam i khata khan nang le kei ti i van i doh ding kha khi dirhmun kan si cang caah khan ka bia van phun ka van duhmi cu kan mino hna mino ti tikah hika i ṭhumi zong kum 10 le kum 5 hrawnghrang he kan vei ah hrawnghrang tang deuh hai ai si ko keimah bil le keimah le Pu Van le Dr. Bawi bia ti hui tlawmpal te kan van kan kum cang deuh la raltu kho cu kan si kanmah zong mu raltu kho kan si ko rih le ci talawm mam te mi cu kan si rih lo raltu kho kan si mino deuh popo cu kha chungah khan an kan kha chung khan kan luat khawhnak dingah khan atu tein thim ding pahnih kha na rak na thim ve hau cang ko cu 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 thimfung Min Aung Hlaing nih a kan pekmi si. Ka lei keimah lei maw na ṭan la maw mipi lei ah cucu cu anih zong keimah nih ka hei cuanh khawh ve ning ahcun a donghnak a dirhmun ral a sung tuk cang le a donghnak a dirhmun hi a phuan ve cang ti kha keimah nih bai media ka ngeih khawh tawk te fimthiam deuh pawl Pingia nei deuh pawl tein an van chimmi ka van pehtonh ve i keimah ka ruahnak zong ka van pehtonh ve hnu ah ka van chimmi si i tete cu kan mipi caah kan mino caah ṭhathnemnak zong tampi um men ko lai ti kha ruahchannak ka nei fawn le lungfahnak lei van au ahcun khe computer zong van kheh dih liang khan van au ding dirhmun khi si le meithal i lak i minung han doh kha kan caah cun caan ṭha bik le a rem bik tiah keimah ka dirhmun cu si. Le ka te kha tawinak tein ka van chim khawh tawk siseh law pu Alec van man ri lo zongah pu Mawi van pe ve ko. Zei ko pi lam pe pu Alec kong sang kha sorry. Kai man kai man. Ai man ai man. Zeilo te zeilo te van te ko la zeilo te van tuah ta van dir ta. Kha kan i lawm pu pu Thawng na cungah kan i lawm. Siseh Pu Mawi kha a voi khatnak van ti ko silo tuzan kan khualian ah kan hman lai i a voi khatnak biachim ning ka van sawm lai. Cu khawh cun biahal ding zong tampi ka neih lai i kha khan biahalnak tete zong ka van peh ve te la. I tuzan ah a lung ummi a voi khatnak ah bia van kan ruah ta seh. Cu khawh cun voi hnihnak ah khan biahalnak tete herhmi tete kan van nei la le biaruahnak kha kan van nei te hna lai. Pu Mawi biachim khawh in betbet hlasa ding kan van sawm te la, biachim zong kan van sawm ve si te la ti kha ralring cia ding in van thanh ka duhmi si selaw. Kai lawm Pu Mawi. Kha nangmah caan siseh. Pu Alec, ka lawm. Ka van i ka van i capo ta lai mu. Mah cucu tuzan keimah khuallian nan ka sawmmi cu kaa lawm tuk ee. Khualian umtu dan kha zeitin hme si ti zong kaa thei ti lo i lian pin ma ka ṭhut lai ti phun in khin bia van i ot ding khi hau phun khin um. Le atunai zeimalo te na timi kha aw kei zong zeimalo te hi chim ding hi tuzaan han a biapi mi pali chim ding ka nei. I kan dothlennak kong he pehtlai in a biapi mi pali chim ding ka nei i pakhatnak ah vaurawng zan tein kan ṭhut fate thazaang a rak kan petu mizapi kan in upat tuk hna. Nan cungah kan i lawm hringhran ti kha van chim ta loin biadang kha ka domh kho lo. Nan cungah kan i lawm hringhran. Thazaang nan kan peknak thawngin kanmah zong hi kan ṭhawng chin lengmang. Kan dothlennak kan zoh tikah a zei caan ah thachiatnak a tampi nain mizapi nih thazaang nan kan pekmi thawngin hin kan thazaang hi a der kho hrimhrim lo ti kha hawihlan te ah ka van chim ta ko. Kan i lawm hringhran a kan zohtu mizapi. Tuzaan ah hin biapi in chim dingmi pali ka nei ruah lo pin tuzaan hi a zei si hmanh si le a biapi mi tuzaan ah kanmah zong thu ve ko si ti kha kan hon i ti caah khan tuzaan hi zarhpi zan kan ṭhut lo zan deuh asinain ṭhu ko usih kan ti i kanmah vial rual kan van i sawm ṭhan i kan van ṭhu ṭhanmi kha si. Le a pakhatnak ah van chim ta ka duhmi cu tu lio ah kan miphun dothlennak ah hin a phunphun herhmi a tampi cu lakah a biapi taktak ah kan ruah dihmi lungrualnak kan hon ti lengmangmi cu lungrualnak cu khoika dah fun usih tiah kan duh timi kha mi tampi nih Chin miphun nih Chinland Council ah Chinland acozah ah hmunkhat te ah i fun dih usih ti kha tu lio i kan kaa nih a chuakmi le kan khurkhuaruahnak nih a ruah khawh tiangmi vial lungrualnak cu mah ah khan aa fun. Le asinatein cu lungrualnak cu nihin ni ah kan duh ning in a si kho maw ti ahcun a si kho lo. Hopaoh nih kan theihmi si. Asinain tuzaan ah hin tawite lawng hi kong hi ka chim lai. Lungrualnak kan duh i kan miphun dothlennak ah ṭhawn kan duh caah minung pumpak in kan cohlan khawh lomi bia le thil le policy zong a tampi. Ahohmanh hi pumpak na lung a tling maw tiah i ti usul ahohmanh hi kan lung aa tlinhmi kan um lai lo. Asinain lungrualnak le ṭhawn kan duh caah kan duh lomi kan cohlan khawh lomi zong kha kan cohlan khawh cio i nihin ni ah Chinland Council kha za ah 80 tluk lungtlinnak in dirh a si i kha khan a lung a tling rih lomi pawl kha rak i fonh ve ṭhan hna seh ti kha saduh kan that ciomi a si. Ahohmanh kan miphun lakah hin i doh i kalhnak um hlah seh ti kan duh. I ralnak um hlah seh ti kan duh. Hmunkhat tein lungrual tein rian ṭuan usih ti kan duh dih. Asinain kan duhmi chungah khan kanmah nih kan feeling kan saduhthah a tlin lo ruangah cu kan duhmi thil a biapimi thil cu kan tuah khawh lo nihin ni tiang. Le cucaah cun zei bantuk dirhmun a si hmanh ah tuzaan ah cu zawn hi kong ah a donghnak ah chim ka duhmi cu nihin chun ah Chinland Council ah hmunkhat te ah Chinland acozah hruainak tangah Kakuayi Wanci ṭhan ah defense pakhat tangah one command tangah kal kho dingin ralkap bu ser usih timi timhtuahnak vialte a tlamtlin khawhnak hnga ding caah kan miphun dihlak in kan thazaang kan chuah lai kan ṭang lai i cu ahcun kan i fun lai ti kan au lio cuahmah lio ah aa fun duh lomi le aa tel duh ve lomi kha an um ko. Asinain zeiti awk ṭha a poi lo. Asinain pakhat te nihin ni ah CDF Mindat zong si hna seh CDF Kanpalet nih statement an chuah kan theih. Cun CNO CNDF zong si hna seh ZFU zong si hna seh atu bantukin mizapi sinah lungrualnak an duh lo a duh lomi an um peng a si si ahcun anmah lakkar ah ṭhencheunak atu nakin a fak deuh lai timi hi prophet ka tuah duhmi si. Zeicah ti si ahcun hi thil hi an chung thilri tampi kan theih ve. Kan theih ve kan chim lomi thil hi a tam tuk. Le cucaah cun anmah lak zong ah hin atu ah hin a lung aa a lung aa khat lomi aa ṭhencheumi zong an um thluahmah thawngpang nan theih. Asinain aa khatmi bantuk thinlung put chungah a um rihmi chung zong ah hin an thinlung put hi a rauh hlan ah an i khah khawh lo ah an i rual khawh lo ahcun anmah chung lakah buaibainak fakpi a chuak lai. CNO CNDF zong ah chuak lai, ZFU zong ah chuak lai, Mindat zong ah chuak lai, a dangdang zong an chuak lai. Cucu prophet ka tuahmi si. Zeicah an chungah an lakah tampi dothlatnak le hngalh khawhnak kan neihmi thil a um. An chung thilri tampi kan theihmi a um. Le cucaah cun nihin ni ah zapi sinah lungrual an duh lo i i fonh an duh lo i an i chang peng a si si ahcun anmah lakah fakpi in buaibainak a chuak lai i hmunkhat ah kan dir lai i rian kan ṭuan lai timi an saduhthahmi vialte hi tlamtlinnak nakin tlamtlin lonak a chuak deuh lai. Cutu cu keimah nih ka prophet mi a si. Ka palh kho, za za a si lai ka ti bak lo. Asinain a chungah thil a ummi thil tampi a um rih. Le cucaah cun kan miphun ah hohmanh i do hlah u sih, hmunkhat te ṭang u sih ti saduh kan thah cuahmah lio ah hin a sungkhan in kan duhmi a si lo zongah mi nih an kan nam neh deuh zongah phuaisi pakhat nih a duh thazaang deuh i a kan nam e a kan ti e a kan ta e ti kan hngalh ko bu zongah tu lio ah cun tangdor nun kan ti lai cu a sungkhan in kan miphun lungrualnak ding caah aho paoh nih a sung kan khan awk si tang kan i dor awk si i cu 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 tu lio i lungrualnak kong kan aupi lengmang mi kong he pehtlai in thil dang kong tampi chim awk an chim dih cang. Lungrual kan ti lengmang mi tuah taktak hau i a tuah taktak mi kha lung i rual a si ko. Cu i a tuah duh lo mi kha lungrual lo kha si ko. A tuah duh lo ve mi nih lungrualnak au kha sullam a nei lo. I lungrualnak a duhmi nih cun lungrualnak hmunhma kha an fuk ko. I kha zawn ah khan hawi an i futnak tleng ah khan an rak i fu ve ko. Asinain a duh lomi nih cun a dang ah an i fu ko lai. I asinain a donghnak ah thil a chuak dingmi cu hi bantuk remnak le ṭhatnak a duh lomi bu paohpaoh chungah hin anmah lakah a chung i thei a chungril thil hi fakpi in rawhralnak a um ve thotho i anmah lila chung zongah hin ralrin awk a tampi. Cucaah cun atu bantukin aho cio paoh nih daihnak remnak a duhmi paoh sinah daihnak remnak a um ko. Daihnak remnak a duh lomi sin paoh ah pahnih an si paoh ahcun an i ṭhen rih lai. A dongh tiang an i ṭhen lai. A dongh tiang an buai lai. Zeicah daihnak remnak a duh lomi paoh sinah minung pahnih an si zongah i dohkalhnak um thotho. Daihnak remnak um kho lo. Pathum an si zongah an i ṭhen thotho lai. Pali an si zongah an i do thotho lai. Daihnak remnak a duhmi cu minung 100 an si zongah an dihlak i daihnak remnak a duhmi an si ahcun hmunkhat ah pakhat ah an si kho ko lai. Thongkhat zong kha pakhat an si kho ko lai. Zakhat zong kha pakhat an si kho ko lai. Asinain daihnak remnak a duh ve lomi cu pahnih kha zeitik hmanh ah pakhat cu cheu awk a ṭhat lo caah pahnih an si zongah pahnih an dir peng pakhat ah an i fonh kho lai lo. Pathum an si zongah pakhat ah an i fonh kho hlei lai lo. Cucaah cun daihnak remnak a duh lomi paohpaoh hi zeitik hmanh ah anmah le anmah zong an i fonh kho hlei lai lo timi hmunkhat ah rian an ṭuanṭi kho thai lai lo timi hi zumh ding si. I cucu cu ka prophet mi lungrualnak kong kan au lengmang mi hi lungrualnak kan timi hi ka in chim ding khi si lo, policy zong in khin si lo, a tuah i tuah i zapi a tam bik lungrualnak sin poah i fonh khawh i zuam i zuam kha lungrualnak taktak i a phi kan tuah hnga dingmi thil a si. A sungkhan a hau. Pumpak zong na hohmanh kan lung a tling ai lo, pengtlang zong an lung a tling ai lo, a ho zong kha an lung a tling hlei ai lo. Asinain a ho cio paoh kha kan lung a tlin lomi kha e midang an duh dak hi hi si ve caah kan nih kan duhnak hi mi tam u nih an duh ve lo caah ti a sungkhan khawh kha a herhmi kha si ti kha pakhatnak ah lungrualnak kong ah van chim ta ka duh. Cun pali ka neih caah khan atu nai i a donghnak i ka bia tlangkawm duhnak bikmi cu atu lungrualnak a duh lomi bu hi hmunkhat te a rian an ṭuanṭi kho hlei lai lo timi kha ka prophet ka timi kha si a phi maw mah kha kha chim ka duhmi si. An lung aa rual ṭhan, an lung aa rual kho hlei lai lo ti kha ka chim duhmi kha si a phi kha. Le a pahnihnak ah van chim ta ka duhmi cu ramleng ummi kan dothlennak ah krong ah rian a ṭuanmi bu pawl lungrual a herh number one. A pahnihnak ah ramleng ah a ummi Chin mipi hmunkhat tiah rian kan ṭuan i kan lungrual a herh pahnih. A pathumnak ah a biapi taktak vemi cu kan hei zamnak Mizoram he hmunkhat te rian ṭuanṭi le i dawt kan herh tulio kan dothlennak ah a biapi taktakmi timi tete in khan ka hon ṭhenmi ka si. A pahnihnak ah tawi tein van langhter ta ka duhmi cu ramleng ah ummi Nihin ni tiang ramleng a ummi rianṭuantu miphun a daw tiah tlang a au cuahmah mi hi pakhat le pakhat hmunkhat te rian a ṭuan khomi kan um lo. Krawng lei i an i fonh duh lomi le an lung aa rual lo kan ti lengmang mi khi khuaruahhar awk a um lonak cu ramleng hmanh ah hin kan i fonh kho lo taktak ti lo ahcun CDF supporter team team khat le team khat hmanh khi a lung aa rualmi an lo nain an har ngaite. Kanmah Vaurawng le Chinland Club hmanh hi hmunkhat rianṭuanmi kan lo nain a zeimaw caan ahcun zoh kan dawh lonak tete zong a um. Cu ve bantuk cun biaknak kan pale biaknak zong cu thotho an zual. Global huap in rianṭuantu kan pale vialte zong hi kanmah bantuk thotho an zual. Chim duhmi cu ramleng ah a ummi mipi lila rianṭuantu zong hi kan lung aa rual lo ning hi a mak. Kanmah nih nubu pawl zong cu thotho anmah nih an hrih hawh lomi ahohmanh phaisa thawn duh lo. Kanmah vaurawng team zong hi midang hrih hawhmi ah phaisa thawh kan i harh ngai men lai. Kei belte cu kaa harh lo mu. Midang ka hawile nan si le si lo ka thei lo. Nan nan i harh lai cu ka zum lo kan nih vaurawng team cu. Chinland Club hruaitu upa a timi vialte miphun ka daw ka daw ti tlang au lengmang ve mi zong khi midang hrih hawhnak tangah rianṭuan le phaisa thawh cu an i harh taktak ve lai. CDF supporter vialte zong khi an si thotho. Nihin ni vaurawng hna i phaisa a thomi hi supporter leader pawl an um tuk lo cu. Khawngsawng leader taktak kan pastor khawngsaw ani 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 rian ṭuanmi kan timi vialte hna hi vaurawng nih hin innkang caah ngak a phunphun a ṭepṭianmi hna caah bawmhnak tlang kan au zong ah hin aa telmi cu kutdong khiak te lawng lawng an si. Chim duhmi cu anmah hohakmi, anmah nih hrihmi a si lomi ah rianṭuan an i tim lo. Cucu Lai miphun i kan thinlung put si. Kanmah hrih hawh ciomi ahcun kan meeting fel a kai i a ṭhat ning le meeting kan huam ning le biachah kan huam ning le kanmah nih ceihkhanmi ahcun rianṭuan kan huam ning hi a mak Chinmi cu. Midang nih ceihkhan vemi le rianṭuan vemi telpi cu a duh bang in kan duh lo. Cucu leader vialte hi kan si dih. Kan dihlak hin khuaruahhar bak hi kan si. Vei nih mithin tawi le bang nih cun kan hnu hna seh kut an kut kut chu an, an kan piah ngan an cil phui chak dih ding lawng te hi kan si. Chinmi leader hi taktak ti lo ahcun leader ṭha pakhat hmanh kan um lo. Hika hmanh Hruaitu hi kan si kho bak lo Chinmi hi. Kan mipi hi an ṭha tuk. An fel tuk. An i pi tuk ko. Asinain nihin ni a biapi bik in leader pawl kan si. Mah leader aa timi. Kanmah le kanmah zong bia kan i ruah kho lo. Mah le group cio pi nih rianṭuannak ah thazaang pek a duhmi kan um lo. Mah hi kan ṭhinh bak a hau. Aho paoh nih. Kan ṭhinh bak a hau. Kan miphun caah zei zawn ah hin dah a herh, zei zawn hi dah a biapi, zei zawn ah dah kan i funtom awk si timi tu ah hin kan um ding si. Biaknak lei kan pale vialte zong lungkhat tein dir u. Nan lung i rual u. I eutau tuk hlah u. I soisel tuk hlah u. Upa pakhat le pakhat i soisel te hna hi mipi tampi ngakṭahnak si cu. Fahnak si cu. Cucaah cun rianṭuantu kanmah upa le upa aa timi, mi nih bochanmi, mipi sinah rianṭuanmi hna hi kanmah le kanmah hna fak tuk i ti te hna hi sungh zatlaknak fak tuk tonnak si miphun caah. Cucaah kanmah le kanmah i sik le i toh le i soi i sel zong hi leader a simi paohpaoh nih kan ngol a hau. Ram chung lawng ah cutin khatin nan lung aa rual lo e khatin khatin kan ti pawl si a phunphun krong lei lungrual lonak lawnglawng khi zoh ding si lo. Ramleng ah tei kan i rual kho hlei maw tiah cun kan i rual kho bak lo. Hmunkhat rian kan ṭuan ṭi kho lo. Cucaah cun hihi hi tuzan ah a pahnihnak ah ramleng ah a ummi leader paohpaoh le NGO phun in rian a ṭuanmi paohpaoh, supporter leader a simi paohpaoh, khua pakhat ah khuabawi le hruaitu a simi paohpaoh kanmah le kan sining cio kan thinlung phut ning cio i check cio usih law Kan miphun caah midang nih rian an ṭuan ve mi ah hin i tel khawh zuam hna usih. Thazaang pe cio hna usih. Kanmah nih khuakhan lairelnak lawng ah hin ṭang hlah usih ti kha chim ka duh. Nubu zong nan si thotho. Thlacam bu hmanh nan lung aa rual lo. Laimi online thlacam bu vialte nan lung aa rual hlei lo. Zeitindah thla nan cam ning zong si ka thei ve lo. Thlacam hmanh ah a lung aa rual lomi kan si. Cucaah cun kan sining hi kan ṭhinh cikcek a hau. Vaurawng team zong nih midang rian an ṭuannak tete thazaang pek khawh chung kan pek hna hau. Kan pek hna ding si. Khati bantuk khan pakhat le pakhat rianṭuantu paohpaoh hi pakhat le pakhat thazaang kan i pek i a herhnak zawn hmunhma kan i dirkamh hna a si si ahcun kan dothlennak hi kan ṭhawnter khawh ṭhan lai. A tuahmi thinlung a rawk tuk kan timi vialte hi mipi thinlung a rawkmi hi leader lawng te kanmah ruangah a si viar. Hruaitu aa timi lawngte ruangah a si dih. Mipi an rawk lo, leader kan rawk, hruaitu kan rawk. Mipi an rawk nai sai. Le cucaah cun tuzaan ah a pahnihnak ah chim ka duhmi cucu si. Hruaitu leader aa timi paoh ramleng ah a ummi biaknak in NGO hme tete, committee hme tete ke rel cawk zong kan si lo. Mah le zat kuat cio zong ah supporter kan dir a phut phut kan dir dih. Atu lio i kan bu min hi i rel ciammam selaw Hakha lu uzin ah na tam deuh men lai. Cu tluk cu a tam. Cucaah cun ṭha tein kanmah cio zong kan i check lai. Remh a herhmi kan i remh a hau. Kan i remh ngam a hau. Kan hmaan dih lo, kan dik dih ko, kan thiam dih lo rianṭuannak hi dik le dik lo zong cu va chia rih u. Kan dik ko bu zong ah kan thiam lo ruang hin palh kan changmi a tampi cu thiam lo ruangah khi vialte zong khi theih a hau. Cucaah a si ko chungin Krawng lei zong an thinlung ṭhawng ve hna seh, i rual ve hna seh, ramleng lei zong i rual ve usih. Ramleng lei nih Krawng lei minung chawnh khawh deuh paoh le sayaci phun i um viar, rianṭuan khawh deuh phun i um dih kan dihlak bang thil ti kho viar a ti kho cem dirhmun in kan um dih atu ah hin. Krawng lei i kan pu le pakhat khat rianṭuan ṭuanvo neitu pakhat khat CDF hruaitu chairman maw asilole CNF lei kan pu le pakhat khat maw Chinland Council lei hruaitu pakhat khat maw phone a chawn kho deuh paoh le ca hei tiat kho deuh le thawngpang zeiti information a thei deuh paoh hi leader ṭha kan i ruah leader ah kan i ruah dih. Information theih te nai dawh leader ah kan i ruah cu Laimi cu thawngpang theih te nai ruah. Cucaah cun kan zia hi kan ṭhinh bak a hau ko. Cucaah ramleng lei ah a ummi mipi kan tho ṭhan lai. Kan tho ṭhan lai. Leader vialte kan i remh dih lai. Remh awk a ṭhami paoh, remh awk a herhmi paoh kan i remh dih lai. Kan mipi kan dothlennak ah kan thanau hlah seh. A liamcia caan kong i thil kan palh sualmi maw a tlamtlin lo sualmi kong ah ahohmanh tha chia hlah usih. Rianṭuanmi paohpaoh nih a si khawh chungin tukum chungah minung pakhat ah 2000 thawh khawhnak dingin i zuam ṭhan hna usih. Cu nih cun kan miphun a sersiam ṭhan lai, a tunmer ṭhan lai, a dirh ṭhan lai ti kha ca cute cu pahnih ah van chim ta ka duh. Saupi ka chim ka lawm Pu Alec. Ah, kan i lawm, kan i lawm. Kut bengh piak hna sih. Tha tuk. Ah, pali chim ding kan ei na ti le tu ka pahnih lawng na chim rih rua. Maw pathum he si. Pahnih pahnih lawng chim rih. Eh, pahnih lawng si. Pahnih kan ruah. Caan zoh in na van peh ṭhan te la. He Pu Cung te zong a ruah lo pin hong lut le ani zong ai thleng lo a cel zong amah ning te si ko. E kan i lawm. E vai ani zong kha biachimnak kan van pek ve la le tuzan hi nuam ngai in caan kan van hmang hna la caan tawi te tang mi chungah siselaw lungrualnak kong na van chim le a ṭha tuk i ka van lungrualnak kong ka hmuh ning second 30 in van chim ta ka duhmi cu lungrualnak kan timi hi mi tampi nih kan lung a rual hau kan ti tikah khin thil pakhat te kha kan duh ning degree ai khat dih a hau ti khin kan zei kan ti la kan lung a piangmi khi ka lawhter tawn mi tampi cu mu sinain lungrualnak kan timi hi a ngaingai ti ahcun thil pakhat kha kan dihlak tein kan duh ning ai ruang viar ai khat viar tinak a si lo vawlei cungah system pakhat lawnglawng a si lungrualnak timi cu kan theihthiam a hau. Zeicahtiah cun mah le mah hmanh kan lungthin ai thleng lengmang mi minung nih hin a zeitin cun hme minung pahnih hmanh lung ai rual kho lomi nih bu khat le bu khat ram khat hruainak ding caah kan lung ai rual khawh hnga, kan hmuh ning ai khat khawh hnga, zeitin hme kan feeling ai khat khawh hnga. Cucu vaya kokek kan sining bak a si sa zeitik hmanh ah lungrualnak kan timi hi khat lei ka chim si cun vawlei cungah lungrualnak hi a um lo. Sinain a um lo caah cu lungrualnak cu system in hman a si. Thil pakhat te kan duh ning degree ai khat viar tinak si loin kan lung a tlingmi tling lomi degree 10% a lungtlingmi 90% lungtlingmi lungwah a duh lomi ai rual lo mi lungthin tu kha rualnak system ser a si. Cucu mi tam deuh hnatlaknak in asiloah hi thil nih hin keimah nih ka duh ning si hmanh hlah selaw ka miphun caah a ṭhami a si ahcun, keimah nih ka uarmi si hmanh hlah selaw ka chungkhar caah a ṭhami a si ahcun timi leikap system khin lungrualnak hi hman a si zungzal. Cucaah cun tuni ni ah kan Chin miphun zongah kan fian dingmi cu mi nih an uarmi atu ah Chinland Council nih an kalpimi hi zakhat ah zakhat kan lungtling men lai lo. Sihmanhsehlaw kan miphun caah a ṭha dingmi a si ahcun i fonh phot hna usih. Cucu lungrual a si. Na lungtlin lo zongah i fonh. Sihmanhsehlaw na lungtlin lo ning ti khan ralkap uknak bantukin zeitik hmanh ah nam neh na si lai lo. Thil ai thleng lai i mipi kan dihlak nih kan lungtlingmi Chinland government hi zeitindah um seh ti kan duh timi cu mipi kut ah a um te dingmi si. Dothlennak kan tei le cangka te mipi kut ah um dingmi si. Cu tikah cun mipi zapi hnatlaknak in a tam deuh duh ning in kan i hruai te dingmi khi lungrualnak cu bang si dingmi si. Democracy kan timi zong ah kan hnulei zong ka chim. American hna hi a tha tukmi democracy kan ruah men lai. A ṭhat lonak a tampi. Sihmanhsehlaw system an hman thiam caah vawlei cungah a ṭhawng bikmi an sinak si. An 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 rual nemam lo atu lio lo bang cu kan nai ngai hi chiat khawh ning American politics hi chiat khawh ning nan theih ko hi a chia chin lengmang. Hi party le party karlak zongah personal bak zong in zohchia zohchia le cucun i atu le bang hi cu hmailei ṭihnung ngaimi cu hi Republican le Democrat hi vei fak tuk hna in kan cozah hi ram le miphun ca rian ṭuan ti loin mahi party pakhat le pakhat i teinak le i zuamcawhnak le sual i kawlnak le thong i thlaknak le taza cuainak hna hman thai hna an fawi te ti tiang in nihin ni ah ruatmi zong tampi kan um cang. Sihmanhsehlaw cu hlan ah mah bantuk a um bal lo. Ka chim duhmi cu American zong lungrualnak timi pakhat a um lo. Sihmanhsehlaw system ruangah a ṭhawngmi a si. A caan phak lio ah an duh lonak fak pin an chim. Sihmanhsehlaw system nih tam deuh hnatlaknak nih a tei hna si ahcun ram le miphun caah a ṭha tiah an pawm i cucu an kalpi. Cucu system kha kong kha tlawmpal te chim ka duhmi si le chim ding cu tam tuk natein kei host ka si le a zi pa te hi nan ka ti hoi sul la. Kha vial siseh kai lawm. Betty ka van sawm ta lai. Betty nih a van caan van hman ta lai. Cu khawh cun Pu Cung te kha biachimnak kan van pek ve lai. Le siseh kai lawm Betty nai man ahcun nangmah nih biachimnak kan maw hlasaknak kan maw tuzan kha cu free choice kan ti kha mu nangmah nih a rem na ti ning pawn caan na hmu. Siseh, Pu Alex ka lawm. Le tuzaan kan aumi hi kan special guest Pu Mawi nih a chim ciami kha kan topic hi lungrualnak deuh khi sin ka thei. Le Zeiruangah dah tlang hi kan au lengmang, zeiruangah dah nifatin te tlang hi kan au lengmang tiah cun tinhmi kan ngei. Cucu zeidah a si ti cun political objective timi ana shim phio cha yi mah kan duh ruangah hin a si ko. Le Kawlram chungah hin myone 330 leng um le district 74 leng um. Hika ah hin an tongtat ning ah January thla tiang i update ah hin zeidah a si ti cun 4474 hi dothlennak ah hin Kawlram pumpi chungah a thimi an si. Le tlaihkhih a tongmi hi 2500 leng a ṭihciah kha cu si lo i buaktlak khan a si. Le tlaihkhih a tongmi hi 2500 leng a si. Le February thla chung hin zei khan hi dah kan kal rih la le zei khan hi dah mipi nih an nunnak an pek rih la, zei khan hi dah zei ka ti la tlaihkhih an ton rih la ti cu ahohmanh nih kan chim kho lo. Asinatein ahodah ram caah a thisa um taktak, ahodah miuchit seidet ram dawtnak a ngei taktak timi cu cheukhat nih cun an nunnak an pek i cheukhat nih cun an thisen zong an pek, cheukhat nih cun an kutke an pek, a phunphun in ram caah an i pe cio le kannih te hika ah kan i sing khomi cu kan i sing kho dingmi cu nifatin te kanmah le kanmah challenge kan i tuah dingmi cu kei teh ram caah hin zeidah ka ti cang, ram caah hin zeidah ka tuah cang, ram ka tuanbia hi zeitindah ka ram caah ka ṭial timi hi nifatin te kan ruah peng ding, kanmah le kanmah kan i sing kho peng ding hi a si tiah ka hmuh. Le hika hin Mimu Nai nih a timi cu zeidah a si ti cun tuicue hma suinui saya ma shi ti kha si le i suinui ding zeihmanh um lo. Ram thlen na duh ahcun ram ram thlen na duh i ram ṭhat democracy, federal democracy luatnak hmuh na duh ahcun i pe ve ko. Na lung mah luatnak kan hmuhnak ding le kan ram aa thlennak ding ah hin tuzan kan topic bantuk khan pakhatnak ah lungrualnak a hau, a pahnihnak ah ngaihchiah chawva zong hau, a pathumnak ah kha vialte kan lung aa rual hnu le ngaihchiah chawva in heh tiah kan dirkamh hnu ahcun standard army timi khi kan hmuh khawh la. Curuangah cun kha vialte kha chimh len hau ti loin kan thinlung cio ah um seh law zei khan in dah ka chim cia bang khan zei khan in dah ram caah kei zong kaa pek ve cang, zei khan in dah ram caah ka ti khawh tawk ka tuah ve cang timi hi nifatin te na tuanbia naa ṭialmi kha i zoh ṭhan lengmang, i hal ṭhan lengmang, nangmah le nangmah kha i sing kho lengmang timi kha ka chim khawh tawk siseh law tuzing hi siang kai ding ka si le mah kho in thla tu sa kho rih la lo le thaizing lei tu ah thlasak caka zuam te la Pu Alex ka lo. Thank you. Kan i lawm tuk. Zeilo kha ka van tuah ta la le. Siseh, Betty na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. I siang na kai cuahmah mi cungah lunglawmhnak tampi kan nei fawn, kan in lawmhpi, rak i zuam ko. Hmailei ah caan tampi nei rihmi ṭhangcho dingmi mino nan si i kan in khi kan in orh ko hna kan ti lai maw, kan in ruahchan hna, kan in ruahchan ko hna tiah khan ai dawh deuh la, dik deuh lai. Cah cun mino nan cacawnnak hmailei kan ram hruaitu ding nan si i kan i lawm ngaingai. Sisehlaw a si ahcun Pu Cung te ka van sawm ta ve lai i tuzan caan ah mah ruangah tuzan cu kanmah le kan lung ummi a ṭha rua tiah kan ruahmi kha chim a si i cucun khi kan tlang aumi hi thonghnih project kong zong cu herh ahcun tenh pah khawh ṭhiamṭhiam a si. Tulio kan dothlennak kong hi pehtlai in kha chungah van coih dingmi theih awk tak si lai tiah a ruahmi um si ahcun kha pawl kha amah nih zalong tein van chimnak caan kha a si ve lai i siselaw Pu Cung te na kan pek nangmah caan siseh. Hello kha Pu Alex tampi kai lawm ei. A si tu hi vaurawng ka van tlaunak a sau pah i mipi zong ka van in ngai ngang ve hna, hika ka hawile zong ka van in ngai hna. I caan ceilak te ka tlau mi hi khua ka va ruat le cu ka khuaruah mi cu tuzan cu ka van chim tuah la. I ka khuaruah mi cu zei ka va ruah ti ahcun kan miphun hi mifim timi hi pa zeizat thla kan um hnga, mifim hrut hi pa zeizat thla kan um hnga, mihrut hi pa zeizat thla kan um hnga timi ka va tuak ciammam le cu ka tuak mi cu a phi zong cu ka chuah kho hlei lo nain cu kong cu van chim ka duh. Caan sau lak te ka tlau cah ka van in dang hna la ti kha tawi nawn tein chim khawh ka van i zuam ve la. I tutan ah kan au duhmi hi standard army tiah kan chim lengmang i kan pa le kan pu le tampi nih an chim cang i cu he pehtlai zong cun si. I a ngaite kan ti si ahcun kan miphun ah hin mifim timi hi zei bantuk dah mifim ti ahcun a phunphun an um lai nain tik le cu caan a tik le a cu caan te i nun a hmang thiammi kha mifim ti an si ko. Cucaah cun kan miphun ah hin cu bantuk minung cu minung pei zat dah kan si. Tuzan ah kan zohmi lak zong ah hin pei zat dah kan si ti kha cucu a pakhatnak ah mifim timi cu cucu an si. Mifim hrut timi mihrut timi hi mi zei an si ti si ahcun mifim pawl nih an timi cu thingtan tuk timh zong i a ni huahmah mi thah timh zong i zeihmanh a rel lomi hi mihrut timi an si. Cucu vawlei cung nih an tatphatmi mihrut an si. Cun mifim hrut timi cu zei bantuk thla an si ve tiah cun bianek zong a thei lomi, i fahsak zong a hngal lomi, kan ton te dingmi zong kha thei ko na i mah tang ka huih te lawng selfish ngai i mah zawn lawng ai ruatmi kha mifim hrut ti an si. Cu phun thum ah cun kan miphun hi khoika zawn ah dah kan dir cio ti kha percentage in ka tuak le tuak awk zong cu kan ṭha thlu lo. Cucaah cun rak tuak cio ti kha tuzan ah homework zong pek kan duh ve hna. I tutan ah kan dirhmun le kan miphun sining hi zoh u law a liam ciami kum 20 le kum nga in kum 30 karlak lio ah khan Pu Uk Lian Thang kan timi CNF CNA liamtak cangmi kan Pu Uk Lian Thang nih a nun lio te ah a aw te rak i tunmi um. Cucu hi ka hin a naupa ka hal i 2003 4 hrawng hrang ah khan si. Tape phel tein kan rak chuah i online ah kan chiah i khi khi va ngai hmanh u. Khi lio ah khin atu kan ton dingmi hi a rak theih dih cang. Kan pu le nih khin an theih tuk. Ni ni khat khat ahcun democracy kan ngah te lai. A ṭhami ralkap, a ṭhawngmi ralkap kan neih lo a si ahcun kan ram hi tapung ram ah ai chuah lai, warlord ah ai cang dih te lai, kan i cang dih lai. Yawngsung tapung timi ah kan i cang la ti kha kha kum 20 le kum nga in kum 30 kar a liam cangmi ah khan an rak chim cang. Atu a ṭephel khi va ngai hmanh u. Cu tluk cun an rak hmuh cia tukmi khi si. Cucu mi tampi zong nih nan hmuh ve men ko lai. Cucaah cun tutan ah kan aumi hi Standard Army timi kan neih lo si ahcun atu hmanh ah zoh u law Pu Mawi zong nih tampi van chim cang kha kan miphun chungah hin Yawngsung tapung kan thahnak ram miphun ah kan cang te la. Khakha atu te ni thei ko usih. Cucaah cun kan pu le nih zeitluk in dah thil an rak hmuh cia ti kha an rak hmuh cia tuk nain nihin ni tiang kan dirhmun mah hi si. I cucaah cun Pathian nih ramdang ah minung tampi minung thong sawm sarih thong sawm riat a kan thlah kan ti i atu bantuk i kan miphun nih kan ton te dingmi hi theih cia tein a kan thlah. Nihin ni ah kan miphun nih hi tluk i a temtuar lio ah zeituak in dah phaisa kan thawh ram ram ṭhangcho ah ram thumnak a phanmi nih zeituak in dah kan thazaang chuahmi si ti kha pakhat cio i check hna hmanh usih. Vaurawng zong ah siseh, Chinland Club zong ah siseh, hmundang ka dang zong ah siseh law a tho tawnmi zeimawzat kan theihmi hna rel awk a ṭhami hi rel khawh an si. Thong sawm thum in thong sawm li karlak a thomi hi barawh zat lo te an si. Cun a zapi ka tho ngai a timi hi kum thum chungah thong 20 a thomi hi minung tlawmte an si, rel khawh an si. Thong nga a thomi hi zeimawzat an hung um. Cucaah cun tuan deuh ah Pu Alex zong nih a chimmi kha zeitluk in dah nihin ni ah thah hna kan theih dih ko cu teh. Naitan bik ah an van chim cangmi kha zoh u law an nun bul hrem an si. Cu tluk cun an nun an pek lio ah ramleng ah a phan bak vemi Pathian nih damnak a ka pek e ti a hetchet tiah Pathian sin zong i thla a cam ciomi Pathian nih thaw a ka chuah a ti ciomi nih kan ram le kan miphun te chanchuahnak dingah zeizat chet dah na pek ti kha a ngai ti ti si ahcun Chinland Club nih phaisa kan hal hna i Vaurawng ah kan thawh cang ti si. Vaurawng nih kan hal hna le Chinland Club nih kan thawh cang ti bantuk kha bantuk kan chim sawsawh i nangmah le nangmah nai hleng kho lai lo, Pathian zong na hleng kho lai lo, kan miphun zong na hleng kho hlei la lo. Cucaah cun nan dirhmun kha rak i check cio u law kan ram a luat taktak nak dingah na miphun le na ram caah zeizat set dah na pek. Cucaah cun tutan ah hin kan aumi standard army kan ser khawh lo a si ahcun a ngaite kan ti si ahcun kan ton te dingmi khi kan miphun ah zoh u law Tayinta dihlak kan zoh hna tikah Sianchak lei kan ti, Yakhain kan ti, Kachin kan ti, Karenni kan ti, Karen kan ti. Annih cu an ram an tei thluahmah ko. Lungrual tein an cheih thluahmah le atu hi Kawl cozah pi kan tei le cangka in annih cu anmah tein kho dih la. Kannih miphun cu zoh u law atu ning te hin cun zei ngai khi kan va chuahpi te la mu. Cucaah cun fak deuh i ruah a haumi cu kan pu le nih an rak hmuh tuk ciami pawl thil kha atu ah kan ton cuahmah i cu zong i kan lung a fim hlei lo i standard army ṭha te kan ser khawh lo si ahcun hi hnu hmailei i hawi nih nuam taktak i hmun caan an hman lio ah kannih nih ngaihchiat lungfah i kan um te tikah maw i chir te sual lai u cih. Ahohmanh nih nihin ni kan ṭan duh ṭung lo si ahcun kan tonmi harnak nih a kan phak tikah kan sining te a si ko, kan sining te a si ko ti kha i cenet tein kan um ve cio kha a hau te lai. Cucaah cun tu chim ka duhmi cu kan miphun kan lung a fim a hau cang. Zeicah ti si ahcun atu ning te i kar kan hlan ah sin kan ral zong hi kan va tei kho hnga maw? Cun atu ka chim bantukin mihrut cu mihrut an si law law. Hi tluk i dothlennak kan tuah lio ko zong i phaisa thawh zong i a ruat lem lomi, kan i sawm cuahmah zong i a tho hlei lomi, mah chungkhar le mah nupi le fale zawn lawng a ruatmi minung cu a ngaite ti si ahcun mihrut timi ah kan cang ko. Cucu Pathian zong nih a huatmi si. A pahnihnak kan van chim lai i zoh u law Min Aung Hlaing nih zeitindah kan miphun a kan ti, tapung hmanh ah kan relh lo khah, kan i fahsak ngai khah. Cu pinah kan miphun zong lungfim kan zatnak cu atu ah hin Min Aung Hlaing cu kan tei khawh men nain atu ah zoh u sila Yakhain pawl kan ti ko hna lai. Yakhain pawl nih zeitindah atu hi an nam an kan timh hoi tuak hmanh usih. Hihi nan theih cio kan ruat cio nan ti ko nain zeitiang level in dah nan ruah le kan ruah cio. Atu ah khin zoh usih law kan pafim pawl kan timi hmanh nih fah sak awk zaran nih cun an thei lo cu. Thun Myat Naing te pawl nih ninghngal taktak in ziah pasal cio pei nan si cu CNN ha te tampi nan luh thawng ve u caan hei kan ti cu. A ngai te kan ti si ahcun ṭha tein an holh le an bia khi va ngai hmanh u. Nehsawh ninghngal zeirel lo dawh si cu mah khi khi. Cucu kha hna pawl kan innpa kan timi hmanh nih khati bantuk i i fahsak ding bia an kan chimhmi kan i fah kha bantuk fahsak hmanh a hngal lomi kha cu a lung a fim ko ṭung nai mihrut timi kha kan si. Aho kan si zong nan si zongah. Cucaah cun kan i fahsak ve ding si. Dr. Bawi Uk Thang nih a chim lengmang kha patling cio pasal cio Pathian fa cio ai timi kan si hna le nihin ni kan dirhmun zoh usih law mi kut tangah maw kan chan chung vialte hi kan um la thla kan cam tikah Pathian sinah maw mi saltang dingah maw na kan ser tiah cun maw thla cu kan cam peng lai kan hla vialte salcan kan huam ti lo kan timi vialte hla te lawng maw kan far le nih an kan sak piak lai a ngai te ti si ahcun tuahsernak pakhat hmanh kan tuah lo si ahcun aho hmanh i chir te hlah usih. Min Aung Hlaing sal i kan luat hmanh ah tang thotho lai. Khakha aho paoh kan si ah kan phanh ko mi a ngai lomi cu khakha ziang ti ṭha tiah khan tla ko cang ne usih. Cucaah cun tuzan ah standard army kan ser lai kan ti i minung pakhat nih thong hnih tal thong hnih kan thawhmi zong hi a dang thawhnak zong tho cio ko kan thawh cio ko. A kharum ro tal kan thawh hna lo a si ahcun kan ram hi kan veng kho lai lo. Kanmah le kanmah zong kan i that dih lai. Cucaah cun nihin ni ah Pathian nih a kan dawt, thlaw a kan chuah a timi ramdang i ummi vialte, hmunhma ṭha i ummi vialte nih standard army ca i dollar thong hnih te tal kan thawh lo a si ahcun kan miphun zeitik hmanh ah kan sersiam kho lai lo i miphun dang nih Min Aung Hlaing an tei tik i nuam tak i federal democracy an ngah i an i nuamh tikah miphun te la maw asilole hla maw adang kan phuah la le kan nih kan chuah chan cu mi saltan hi si ko e tiin dah hla hi kan sak te la cute cu maw kan i ham lai asiloah mifim bantuk in dah atu bantuk i caan ṭha kan neih lio ah kan neih chiah chawva zong pek zau in cuti te cun dah kar kan hlan la ti kha tuzan a fak pin ruat hna usih. Cun a donghnak te ah van peh ka duhmi cu Yakhain kong theu cu van peh ta ning law keimah hi Yakhain pawl sinah US ka phak ka tlawmpal ah saupi rian rak ṭuanmi ka si i 2010 11 hrawng hrang ah annih miphun an ṭhawng ai kan timi hna khi vuk vek ti an ṭhawng te ruat hlah usih. 2010 ah khan minung pakhat ah dollar 100 in a thla fatin te an miphun le an ram ca an rak thawh cang. Cucu keimah mithmuh kuttongh a si caah khan annih cu kha bantuk te i a caan hmaan te thil tuah an thiam caah nihin ni ah khi an ṭhawng. Cucu a langlawng in kan hngalh hna lai. Ziah kan theih ve ko ahcun kan miphun caah kan pek ve lo. Kha kan pek ve lo ah khan cun miphun dang cu kan tluk bal hna lai lo. Cucaah cun a caan lio te si caah mifim bantukin kan neihchiah chawva a caan a si lio te ah hin a si khawh chung in i pe cio hna usih ti te kha sau nawn tein ka van chim rua. Kha tampi kai lawm Pu Alex. Kan i lawm. Sau lo a za bak si tiah keimah nih cun ka ruah. Keimah chimmi tu sau deuh. Si ṭha tuk. Kan hmurka kan timi hi a sawhsawh si lo. Bia i ruah timi hi lungduh chim timi zong hi a sawhsawh si lo i bia cu chim sual a um tawn, palh sual a um tawn. Thawngṭha chimmi kan pastor te kan evangelist hmanh Pathian min put in thawngṭha chimmi hmanh nih an chim sual tawn caan a um i an i palh sual tawn caan tampi a um caah vawlei lei kong dothlennak kong te hna kan chim lio ah hin zeimaw caan ah cun kan duh tuknak ruangah maw siloah kan lungfah tuk ruangah maw kan saduhthah a ngan tuk ruangah maw palh sual hi um lengmang. Cucaah cun a luan ciami caan ah kum thum dengmang a kal cangmi Vaurawng tlang aunak ah hin kan rak palhnak tampi ai cinkenmi zong nan um kho. Kanmah nih a hngalh hmanh kan i hngalh lomi nan rak kan huatnak tampi a um kho. Sihmanhsehlaw kha vialte kha minung phung a si caah ngaihthiam awk a ṭhami a si ahcun khakha i ngaithiam hna usih. Cucun hihi cu a a zual deuh hlah maw na ti ahcun ṭha tein phone zong an i chawnh i a kha ka u ka nau kha hiti tete hi cu a ṭha deuh lo hi ti i i dawtnak te i chim le i cawnpiak le cucun ruahnak i cheuh hi a sunglawi taktak mi si. Mi tampi nih mah ti mau ruahnak an kan cheuh. Thla kan in campiak hna hi a kan timi tampi an um. Cucu nan tuah tawnmi hi bantuk ah si hi bantuk tete hi cu ṭha lo tiah kan ruat timi hi pumpak in a kan chawnmi tampi nihin ni ah hin an um i an cungah hin kan i lawm tuk. Nihin ni tiangah kan tlamtling hlei lai lo minung kan si. Cu pinah kan nih cu nan theih bantukin media group bantukin maw khi a tuah i mu le mal ning tein ai hruai i principle a neimi target a neimi ti bantuk kan si lo. Hi dothlennak bak ah. kan doh a hau tiah CDF kan ralkap bung tiah an i thawh bantuk khin kannih zong kan doh a hau tiah hi tlang aunak hi kan i thawhmi khi si. Cucaah cun kannih kan kal dan ai dang deuh kan ti tawnmi kha si lengmang kha kha nan kan theihthiam lai. Si ahcun Pu Mawi ka van sawm ṭhan lai i Pu Mawi nih a bia peh ding a ummi kha van kan peh piak ta selaw cu khawh cun part 2 lei ah khan kan van kal te hna la. Pu Mawi. Pu Alec ka lawm. Pu Cung te atu nai kan miphun ah mifim zeizat hrawng kan um lai ti ingsa homework na kan pek mi kha bet ti zeizat hrawng la um dawh kan si ti na ruah. Ka van hal ta la. Kan miphun zei ne? Kan miphun ah hin mifim pa zeizat hrawng na kan um hnga timi homework rak tuak cio ti kha. Oh. Oh, mah kha cu ka tuak la le thaizing ah ka update te la. A fawi lo ngai. A fawi bak lo. Tinchia se tinchia. Homework kan pek mi kha a vei tuk. Oi kei kei nih cun tuk. Pu Alec nih cun pathumnak ah minung pahnih kan um poah ah mifim pathum kan um tiah ka hei ti ko kha. Ti le takhan khan cun a awng lai lo ka zum lo. Fawi lo kan i lawm. Siseh Pu Alec caan na van ka pek ṭhan i ka lawm. I Mizoram tu atu i van chim ka duhmi te hi tawite ka van chim ko lai. Mizoram le ramri. Cucun Mizoram YMA zong si hna seh, ZMP, MZP ti bantuk zong si hna seh, NGO pawl nih khin zeitluk in dah kan miphun hi an kan ngiat i an kan zoh. Cun hriamtlai bu cio kan dirhmun zong hi zeitluk in dah an kan ngiat i an kan zoh. A Mizoram acozah India acozah lawng khi si loin khin NGO tiang zong nih khin zei bantuk kan dirhmun dah an kan ngiat timi kha tlawmpal te van chim ta ka duhmi a um. Cucu a pakhatnak ah Mizoram i a ummi kan unau hna Mizo mipi cungah zeitik hmanh ah lunglawmhnak bia chim ding hi dongcat lo kan nei ti kha voi tampi vaurawng zongah kan chim i vaurawng hmang zong in zeitluk dah kan i pehtlaihnak a ṭhat lai ti kha kan i zuammi kha mizapi nih tampi nih nan hngalh nan theih lai. Le Mizoram le nihin ni ah chaklei i Chin aa timi kanmah Laimi Chinmi pawl zeitluk in dah Mizoram mipi he i pehtlaih ṭhatnak kan i pehtlaih ṭhat hi a herh timi cu tampi chim a hau ti lo. Ka chim duh deuhmi tu cu hriamtlai bu kip nih Mizoram acozah siseh, NGO pawl zong khi si hna seh, ton le chawnhbiak cio lengmang si. Kanmah kong cio chim tawn khi si. Annih zong nih mi zei bantuk hriamtlai bu hi dah a dikmi hriamtlai bu an si. An rianṭuan ning an policy hi a dik ma dik lo. CNF policy hi a dik ma dik lo ṭha tein an zoh. CNDF CNO pawl pawl policy a dik maw an zoh. A dang zong khi an kan zoh dih. ZRA tiang khi an zoh dih. Kanmah chim loin Manipur tiang dirhmun tiang zong in khin kan cawlcangh ning khi an kan ngiatthlai ve. Zeicah ti kan ca an biapi tuk Mizoram mipi khi. YMA khi an biapi tuk. An mino pawl khi an biapi taktak. Atu ah khin an ca chiatnak fakpi harsatnak fakpi tlungter usih law kan duh hna hlah seh law kan dothlennak kan thazaang hi fak tuk in a zor ding. Atu bantukin hin kan ṭhawng kho hnga lo. Cu dirhmun cu kan phan. A lam kip in harsatnak a tong ding kan si. Cucaah cun a si khawh chung in Mizoram mipi he zeitluk in dah kan i dawt lai, kan i rem lai timi hi Vaurawng team zong nih hin kan i zuam tawnnak kha a ruang a si. Le a donghnak ah zeidah chim ka duh ti si ahcun khi vialte NGO pawl zong nih khin hriamtlai bu pawl kan policy le kan i ṭhithruai ning khi ai kan ngiat dih. CNF lawng nih va chawnhmi khi an ngaihmi si lo, an hna nih theihmi si lo. ZF, ZFU zong nih an chawnh. Kan hnulei ah minister thar a kaimi Pu Duh Om zong upatnak roca an va pek kha mu ZFU pawl nih. ZRA zong nih an chawnh hna. Cun a dang CNO, CNDF zong nih an chawnh hna. Mah le sining cio khin a tuah khin Mizoram NGO le acozah sinah hmak lak kan i tim cio. Asinain a biapimi cu kan umkal ning cio policy cungah khin atu ah khin anmah nih khin bia an kan chahmi khi a um. I khi khi a biapi lo ah kan ruah men lai. An biapi taktak, a biapi taktak mi khi an si ve. Kan raldohnak caah hin. Le cucaah cun hriamtlai bu vialte zong nih kan i ralrin a herhmi cucun policy ṭha te le mu le mal i ṭha te a neimi bu kan si a herhnak lungrual a herhnak te hna zong khi atu ah khin an mit kemmi bu kan um len cang. Kan dihlak in kan si lo. An mit kemmi bu Mizoram NGO nih siseh, a dangdang nih siseh, an mit kemmi hriamtlai bu tete tampi kan um cang. Khi vialte tiang khi i ralring awk a thei lomi kan si kho men mi tampi cu. Ralrin a hau ve mi thil si khi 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 te hna zong khi. Le cucaah cun atu ka donghnak bik ah hriamtlai bu tampi zong nih khi bantuk zawn tete khi kan i ralrin a herh i zei bantuk policy a ngeimi le aa kenmi dah kan si timi khi Mizoram acozah le NGO vialte zong nih khin ṭha tein an kan dothlat dih i ahote bu hi dah dirkamh ding an si ahote bu hi dah dirkamh lo ding an si timi khi an thinlung chungah rikhiahnak an chiah cangmi thil tampi a um. Cucu cu hriamtlai bu vialte zong nih kan i theih a herh i ramleng mizapi tiang zong nih kan theih a herh an biapi tuk ve timi kha van chim ka duhmi si. Mizoram chung a ummi mizapi mipi he zeitluk in dah kan i dawt khawh lai le hmunkhat ah kan lung aa rual lai le kan rian kan ṭuanṭi khawh lai timi hi ho cio paoh nih kan i zuam lai i a ṭuan khomi tete an um tikah ramdang lei te hna in a au khomi an um tikah Mizoram hlasak thiam tete an auh hna tikah vuivai lo ding si lai ka chim duhmi cu khatiang zong kha aa pehtlai dih zeitluk in dah kan i dawt lai le kan i pehtlaih lai le kan i komh khawh lai timi tu kha kan nih caah cun a biapi taktak timi kha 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 van chim ta ka duh. Cu khawh cun ka van peh lawlaw lai a donghnak bik ah Vaurawng team i Pu Alek nih na van chimmi te kha ka van i lawm taktak. Kum thum deng, kum thum deng kan kalnak chungah kan miphun dothlennak ah Vaurawng hmang i phaisa kan hmanmi vialte hi 5 million leng si ti kha hopaoh nih kan chim lengmang ciomi kha a si i thil hmete si lo. Le mi tampi mizapi nih thazaang nan rak kan pek i thazaang nan, nan rak chuahmi kha an si dih. Nihin ni ah Vaurawng team hi zumh lonak a ngeimi mi cheukhat tampi nan um i cu hlan cu kan in let tuk lem hna lo bia sawh kan let atu cu pumpak leh ti kha si loin mizapi nih nan kan zumh lonak um bak si ahcun ṭha tein Pu Alek nih a chim cang kha rak dothlat u. Zei zawn ah dah nan kan zumh lo timi zei bantuk dirhmun zawn ah dah nan kan zumh lo timi kha rak dothlat u. Ṭha tein i chimh khawh, rel khawh si fenhternak tuah khawh si. A lenglei i hi pakhat hnih soiselnak ruang i mipi nan thinlung derter kan duh lo caah khan vuivai hi kan duh bak lo nain zeitluk i an kan soi an kan sel zongah khan amen ti ding khi kan thinlung cu si kan thinlung put cu si asinain amen van ti viar tikah khan mizapi nih khan nan theithiam ti lo tikah lungdonghnak le lungrawknak hna phaisa thawh lonak hna khan nan hman tawn tikah khan a zeima caan ah kan hon holhnak zawn te khi um tawn. Cu lo ahcun leh kan hi bantuk tuk hi leh ding zong khi si lo cu mu. Zeicah cun puitling rian a ṭuan cangmi nih a puitling lomi thil kha va deh cawh ding zong va thlak ding zong kha si ve hlei lo. Kan i khat lo. Kan i khat lo ka ti tikah kan autat hna si lo. Kan i khat hrimhrim lo. Ka kha cu ka chim duhmi khi kan rianṭuannak kan dirhmun aa khat lo. A leng i an nih au sawhmi le kan nih a takte kan rianṭuan ning kha kan i khat lo ka tinak ka si. I cucaah cun Vaurawng team mipi nih nan kan zumh lonak vialte nan kan zumh lonak a set a ruang cu zawn ah kha zawn ah nan tinak um si ahcun zeitik caan zeitik hmunhma poah ah challenge tuah khawh kan si, sawm khawh kan si, ton khawh kan si, biaruah khawh kan si ti kha tu cu a chim caan a za kho cang caah kan chim pah lengmang cang lai. Kan chim kan chim cangmi kha si. Le cu caah cun nan lung hniar hlah seh. A kan miphun dothlennak caah pakhat le pakhat i zumh a biapi tuk, hmunkhat rian ṭuanṭi khawh a biapi tuk. A leng bia ṭukṭek te hna hi tampi lak ding a si lo. Tu tluk i dothlennak te hna in a leng bia i online i a aumi pawl khi khoika dah an rianṭuannak hmunhma nan theih, nan hngalh, Mi zeidah an si timi tiang khi ṭha tein nan fiang hna maw? A fiangmi nih chim ciammam hna usih law kanmah lila khi zohchian nan kan ti rih lai. Kha bantuk chim aa timmi zong kan si lo. Minung pakhat kong chim huammi zong kan si lo. Pahnih kong chim huammi zong kan si lo. Kannih cu caan kan pek huammi le kan chim huammi hi kan miphun dothlennak kong si. Biaknak lei kan ti si ahcun Pathian kong a si. Vawlei lei kan ti cun kan miphun dothlennak kong. A dang pumpak pakhat kong tuk tek he va au le va chim ding kha aa timmi kan si. Le cucaah cun nihin ni tiangah vaurawng i kan rianṭuannak ah hin atu cu mipi challenge kan in tuah ngam ve cang hna. Nan kan zumh lonak vialte hi zei zawn ah dah a kan zum lomi nan si ahcun zei zawn ah dah nan kan zumh lo? Nan kan zumh lonak a zawn rak chim u law rak kan hal u law ṭha tein zeidah a cang timi thil kan i chim kho, kan i chim ngam, kan i fenh ngam timi te kha van chim ka duhmi si. Le hiti ka ti tikah kan vuivai bia khi si loin vaurawng hi mipi he hmun khat te ah cak chin lengmang i rianṭuan a herh. Kan miphun dothlennak ah hin mipi le kanmah biatak ti kan cawl taktak lo i kan ṭuan taktak lo cun kan thazaang a der sual lai ti kha kan phan tuk bia kha a si. Mi rethei mi sifak a ṭap cuahmah mi, a rawlṭam cuahmah mi, innkang lokang, aho nih dah zuan hnawh hna? Ho nih dah tlang au piak hna lai? Aho nih dah bawmhchanh hna lai? Khatiang kan mizaw kan mifak vialte, kut ke tlamtling lo vialte, mitcaw na chet vialte kan ngol tak hna lai maw? Kan dinh tak hna lai maw? Cucaah cun din awk a ṭha lo, ngol awk a ṭha lo. Cucaah cun hmunkhat tiah rianṭuan ṭinak ah nan tha chia hlah seh ti kan duh caah a si. Mi tampi nih vaurawng team audit nan i tuah lo, audit audit tuah nan hau, audit nan i thim hau, audit tuah nan hau. Bu pakhat nih audit tuah kong hi upa lungfim cheukhat tete zong nih khin nan rak chim tawn. Aw kan ti kan ruat. Asinain tahchunhnak chim duhmi cu audit kan nei. Atu zei bu paoh tahchunhnak i NGO kanmah chung zong khin CHRO rianṭuantu te hna an um ve khi mu. CHRO ti ba a phun phun NGO Kawlram chung an um dih. Anmah le department cio cio in audit auditor an um dih. Khrihfabu kip ah anmah le Khrihfabu cio in auditor an um dih. Rianṭuannak bu kip ah anmah le rianṭuannak bu kip in auditor an um dih. Cucu va thawh riangmang i kannih kan Khrihfabu hi nih hin Vancouver Khrihfabu hna audit kan in tuah hna lai va ti usih law a phung si lo cu mu. Cu bantuk cun ka tiang zong kha nan tuak lo. Nan hnakhaw nih a theih audit ti theih le nan ruahnak nih a tuak khawh tuak cin vial hrawng lawng in khin audit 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 nan ti nan au. Nan Khrihfabu cio ah midang Khrihfabu nih audit tuah ra hna seh la nan zei zei nan rak dawi ko ṭung hna lai. An i pehtlaih ṭung lo. Mah le rianṭuannak bu cio an ṭha tein rianṭuannak vaurawng tluk in rianṭuannak a felfaimi hi ka ti kei cu. Ṭha tein hi kan tlang kan au cio mi hi cazin tein kan i chiah i kan i theihpi kan fonh cio cu zat a chuak kan ti. A ho hmanh zong hi hrokhrol awk a ṭha lo, lih hrokhrol awk ṭha lo. Update ning te. Phaisa kuat ah hin mah nawl phaisa kuat a ngah lo. Kan van ceih le cu ka cu zat kuat a hau cu ka cu zat kuat ding cu ka cu zat kuat ding timi hi Pu Thawng hi phaisa kuat lei ah cazin tlaitu si. Mah duh paoh hnan phaisa kuat a ngah lo cu vaurawng hi ahohmanh kan kua kho lo cu. Phaisa kuat hi minung pakhat lawng nih kuat ngah lo cu kan i theihpi dih cu. Khatiang kha mipi nih mizapi nih nan kan theihpi a hau. Zeitluk in dah kan rianṭuannak hi a fel, a ṭha timi hi chim a hau cang atu cu. Nan i fak, nan i chim thiam kan ti hlah u. A dikmi kan chim cang lai. Kanmah bantuk in rianṭuannak a felmi bu tampi an um ko lai. Kannih zong kan fel ve. Cucu ka biadonghnak seh tampi ka lawm. Pualek. Hello, kan i lawm tuk kan kut beng rih hna seh. A ṭha, ṭha. Zei si poah ah a caan a phanh ahcun a herhmi kha chim a hauh caan hi tampi um ve. A dikmi si. Ka nolh ti lai lo. I zeitin kan tuah hnga ti ahcun biakku kan van sawm rih lo. Cucaah cun si biakku ka van philh dengmang kan van sawm rih lo i biakku kan van sawm ta lai. Biakku nih caan van hman ve lai. Cu khawh cun tlawmpal in kan van peh ṭhan hna la. A tangmi cu voi ah a muru deuh kha tawi fiang nawn a muru deuh kha kan chim cang hna la. A met RTC a met kan ei cang la. Ti la cu te. Kha biakku nangmah caan si law. Hello, Pu Alex kai lawm. Hla tu ka van sa ko la mu. Ke cu. Yang dawh Chinram timi hla ka sala phuah tu hi Phun Lian Cung a si. Cuan ṭhan rih lang kan lai lung rawn khua. Khua chin tluang khin ka ngai e zan mang tiang. Ram ka ṭuan le ka zaangvar zawn ah lung ka hnem tawn thlifim ti thiang nih. Sunghlei semnak ka nu Chinram taw cuai lo par ṭha bangin camcin law na thla zung tang len kan cim kho lo khua tlang kip ah na rim mui ai ze an ruang khat lo in kan leng nain sikni nem te bang khin e kan tlaihchan khuazung len nuam tertu thla pa bang ramsang lakah na chuang e Chinram sunghlei semnak nu Chinram daw cuai lo par ṭha bangin camcin law na thla zung tang len kan chim kho lo khua tlang kip ah na rim mui ai ze. Nausen bang pom sawi awk ṭha lo cu tlai ni nem hnu tiang khin kan oi hna e an rem hlei rua chung khuan si nu nih par zungzal aw iang dawh men Chinram sunghlei semnak kan nu Chinram daw cuai lo par ṭha bangin camcin law na thla zung tang len kan cim kho lo khua tlang kip ah na rim hui ai ze sunghlei semnak kan nu Chinram daw cuai lo par ṭha bangin camcin law na thla zung tang len kan cim kho lo khua tlang kip ah na rim mui ai ze. Kai lawm. Kan i lawm tuk. Ka aw nan thei maw? Tu hi. Kan theih ko. Eh, tunai kha duk tiah computer thi le mah ruang khan atu hi a tak maw si a deu ti kha kai fiang ti lo ka van luh mi zong kha cucaah cun ka van halnak hna a si le a tak si ko ti nak si duk tiah khan a thi diam ko cu le siseh biakku kan i lawm tuk. Si ahcun caan tlawmpal te kan nei rih le kan van pe ni hna la le Fawinak cun Pu Thawng in van kir ṭhan ta usih law a siaherhmi um ahcun van vei selaw cucun a um lem lo si cun kan van len kan van len te ko la. Le Pu Thawng nama ah van kir ta ṭhan usih law tuzan ca tlawmpal chim duhmi um ahcun. Hello, Bawi le ka lawm. Si. Keimah van chim lo in Pu Cung te he Vaurawng a rak ṭhut lonak sau tuk le bia a pin nawnmi te van na hal ta duak ka duhmi um le mah cucu a sau lem la lo. Na hong luh hlan deuh te ah khan keimah nih tlawmpal te ka chim ciami zong um. Cucu zei khi si ti si cun Min Aung Hlaing nih kum 18 in kum 50 kum 40 le kum 5 karlak minung paoh duh zong duh lo zong ah meithal in na tlaih la kalay in nan ṭang la ti si le cucu Kawlram pumpi huap in si le Chin mino pawl atu ah aa theihter lomi ramchung ah mi tampi zong kan um rih hna. Hi dothlennak ah tel duh lomi zong mi tampi zong kan um rih hna. Hi hna sinah zei bia dah chim na duh timi kha pakhat bantuk ah van ka chiahpiak law cu rualrual in atu ah duhning in hriamnam hi kan neih lo ruangah minung pakhat thong hi ti zong cun kan au va si kaw hi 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 Vaurawng hiti hin kan aunak hin million pahnih pathum hi kan va chuahpi khawh lo sual ah zei ta hoih deuh in thla vai na duh zong na duh lo zong ah na thawh hau ti phun hna in inn kip hna van hawk ṭha te hnga maw vai na ruahnak mipi sinah van theihter dingah khate kha request ka van i tuah ta mah kha pahnih te kha. Hello kha Pu Thawng kai lawm na van hal mi zong cu hei thei hlei lai lo nain atu kan chim theu cu si le tuzan cu kan Pu Uk Lian Thang bia kha la ṭhan ko ning law amah nih a rak chimmi cu miphun dang pa pakhat Mirang pa nih nannih miphun hi a zam lengmang mi miphun nan si ti le khi Tuluk ram in kan hong zam le olnak kan chim sia cu atu Chin ram tiang kan hong zam i kan dirhmun zoh lengmang tikah hi hnu kum 40 kum 50 ahcun a zam zong nan zam than te men lai nan i remh lo ahcun nan i ralrin lo ahcun miphun zong a tlau men lai tiah a kan ti ti le cu miphun zong cu Mirang pawl nih an rak kan hmuh ning te zong hi si dawh kan silh pah ngai ti bantuk khi ka ruah caan tampi um. Ramleng hrawnghrang kan dirhmun zoh tik cun ram chungah kan hawi pasal nih hi tluk fak i an nunnak an pek cuahmah lio i Rangoon man le hi ti bantuk le hmunkip ka kip i za mino tampi kan um ning kan lungput zoh tikah hin khi a fak ngaingai. A caan le bang ahcun khua ka ruat ka timi kha kei ka ruat taktak vaurawng i van thut i bia van chim zong hi kai laklawh ngai. Zeicahtiah cun hi vakok te hna kan i tahchunh ve le titsa nei ngai ti bantukin mu i vawlei cung titsa nei lo cem hi Laimi kan si rua tiah ka ruah keimah nih cun. Le cucu nan ka thah deng men lai nain titsa neimi cun um ve ko lai nain zeicahtiah cun hawi le kom bak hi tluk i kan thih le kan loh hmanh i lu lo i ruak ai vuimi tiang dirhmun kan phak a hrem bak in kan hrem liam takmi miphun si hi vakok hmai zong khah ding si lo tiah kei cu ka ruat. Cucu pakhat. Cucaah cun atu ah ram chungah um ko na i i zia phel phun i ummi minung hi cu a ngai te ti si ahcun kan chim leng miphun zei bantuk miphun ah khin dah Pathian nih a kan ser hnga ti lengmang zeiti khin dah thla hna khin cam ve hnga ti khi ruah awk ngai khin um tiah khin ka ruah le cucaah cun kha bantuk minung kha cu Chin mi e vakok e ti zong kha an i ti ding si lo tiah ka ruah. Chin National Day hmanh an hman cio ding si lo tiah khan kei cu ka ruah ko. Cu tluk cun kan miphun ah hi tluk i kan tuar lio ah zam lawng rian i hmunkip ka kip tete i mino ka si ve ko ti ka hawi pasal nih an tuar lio ah ti i a zam mi pawl kha cu kha phun ah khan kei cu ka hei ruah ko hna. Tisa phoh tisa nei lo miphun vakok hna kha cu a chim a min zong khi i thei thei ti hna lah sala cha tiah khin ka hei ruah lai timi zawn ah hin a ṭhatnak lei kam i ka van chim si ahcun mu kan miphun hi tuzan hi caan kan neih lo caah zan dang zong ah kan van chim ve ṭhan cio te la le atu ah hin CNF CNA zong hi mipi theih awk ṭha tuk khin an chim lo caah si an ṭhawng ngaingai. A liam ciami kum zeimawzat bantuk an si ti lo. Atu ahcun ralkap bu ṭhawng taktak ah atu hi kan i cang ve ko. Ka aw tlau ma tu hi. A van i thei ko chim ko. Eh eh sorry. Le cucaah cun CNF CNA zong hi atu hi a ngai ti ti se an ṭhawng tuk ko. Cun atu ah tuan deuh i Pu Mawi ṭhawnnak ding ah cun kan miphun hi kan der ngaingai cu. Asinain dernak ah cun kan ṭhawng ngai cu tu hi i ṭheknak ding kong le hetchet ti san i tlaih lonak ding pakhat le pakhat kehleng i phelhnak ding ah cun kan ṭhawng tak fawn. Cu phun cun um le kan kan phungthluk zong hi remh deuh ah ṭha rua tiah ka ruah. Ṭhawnnak ah kan der le dernak ah kan ṭhawng te ko usih. Asinain a lung a dong ve lomi minung tampi an um. Titsa nei taktak i a dirmi tampi kan pasal ṭha kan nusal ṭha an dir ko. Hi bia kan chimmi hi minung mi cu kan ngakchiat lio ngakan khampawt phun khan online au kha paw ciammam ve kaw aho paoh nih cun kan chimmi kha zaran zei thei lo nih cun kha kha hmaan rua tiah kan ruah tawn i atu i a ngai te ti si ahcun kan miphun hi cu kha bang ti au lengmang mi pawl zong hi barawh zat lo te khin si ko. Khatete nih khan online au kan ti cu so le si. Atu ah hin CNF CNA kan timi le a ṭhithruaimi pawl vialte minung zoh tikah ṭhawng taktak in an dir. Cun hriamnam zong meithal zong a phan thluahmah. Nai ah kan Pu Bawi Lian Mang zong nih ceilak chim cang ko. Atu hi a ngai te cun miphun dang nak hmanh in vawlei cung ram fim vialte kan pu le nih an ton dih ko cang hna. Phaisa kan neih ve ahcun khoika ram ta paoh hi hriamnam a lak kho dirhmun ah kan dir. Cucu thei ko usih. Anmah hmurka te si ko caah khan cu tluk cun kan miphun i kan u le kan timi thil an ti kho ve ko. Cucaah khawh dingmi te cu zeidang khi si lo eh. Minung pakhat nih dollar 2000 te hi tho selaw kan miphun rian a ṭuan ko mi ramdang ka sa ve ko timi nih hin kan uk kho hlei la lo. Atu i kan teinak kan ti lengmang mi hi Min Aung Hlaing zong nih a kan tei hlei la lo, Yakhain ra le cu kha bang ya kan timi zong nih hin aho zong nih an kan tei ding khi um lo eh. Rian a ṭuan ko mi a ngandam ko mi nih dollar 2000 rumro cuti ka ti tikah vau rong an pek dih la ka tinak khi si lo. Thawhmi paohpaoh an tinak ah Chinland Club zong ah siseh tho ko usih. 2000 na thawh paohpaoh ahcun a za khoika hmun na thawh paoh ah cu vialte kan thawh paoh si ahcun teinak khi kanmah ta si ko. Cucaah cun kan pu le pawl nih hriamnam kong ah cun a taktak ti si ahcun atu i hriamnam an dammi kong te hna kha kan chim si ahcun online nan chim theo ti zong kha si lai i mipi zong nih i ruah cukcak ding um lo. Atu ah hin vawlei cung mifim thiam zeimawzat an i tong dih, vawlei an tlawng dih, an kal dih cang. Phaisa um paohpaoh si ahcun a meithal lawng khi si ti lo atu ahcun a herhmi hriamnam paoh khi tayinta kan hawi le nak hmanh in a sang in cuticun rian ṭuan kho ding dirhmun ah Pathian nih lam a kan hruai ko. Asinain cu tluk i rian an ṭuan khawh komi thil tuah khawh a si lo. Miphun dang kan hawi le thamtham cu a ngaite ti tham ahcun phaisa an nei tung na tein kha tiang tiang dirhmun an phak nih saih ṭung lo. Kannih miphun cu kan pu le kan ti lengmang mi hna CNF CNA kan pu le pawl nih hin hmun kip ka kip ah atu ah hin ready an si phaisa um a bau phaisa herh. Cucaah cun kha phaisa te kan miphun ah minung pakhat nih tukum chungah dollar 2000 teinak kan hmuh colh lai. Cucu a fiang. Minung 60,000 chungah khin van bil thluahmah u 70,000 chungah khin minung 20,000 nih 2000 kan thawh ahcun a za diam. Khatal kan thawh ve lo ah khan cun ka chim cia bang kha si ko. Zeitikin hme teinak va hmu sila luatnak va hmu ve usih ti kan duh hnga. Cucaah cun kan miphun nih biatak tein khua ruat hna usih. Cun atu bantuk i a thei ko na a tho ve lem lomi kha i kaltak ding si ko. Pathian nih lam a kan hruai ṭhiamṭhiam ko lai. Lungṭhawng taktak i ummi an um. Ram thumnak ah hin atu ka chim kha 20,000 in a cunglei thomi tam tuk an um. Mak an tim lemmam lo. Kan thawh peng lai timi tampi an um ko. Cucaah cun atu kan dirhmun cio hi ruat hna usih law pasal ka si ve, minung ka si ve, patling ka si ve, nutling ka si ve timi nih hawi nih 30,000, 40,000, 20,000 an thawh lio i a thong tho ve lo timi minung kan si ah khan cun i ruat ko hna usih law i kei cu ka lungre thei lo. Atu ah hin kan tho la lo ti ding si lo, an thawh bak lai tiah ka zumh. Zeicah ti si ahcun kan ralkap zong an ṭhawng chin lengmang. Atu ah hin miphun a hmun taktak ah kan va kal lo caah a si. A kalmi kan um, a hmumi tampi an um. Asinain ka ti chim awk ṭha ti lo. A ngaite kan ti si ahcun hei chim ko ning law vawlei tang hmanh ah hin hi zei kan ti la inn ṭha ṭha dawk kan sak khawh cang cu. Cu level cu kan si ko le cucaah cun kan miphun ah lungretheih ding pakhat hmanh um ti lo. Kan ṭhawng chin lengmang. Cucaah cun atu i Pu Thawng na van chimmi zeitindah kan hmuh lai, inn kip ah mong kal lai, a herh si le kan kal cio lai. Nikum zong kha kei Khrihfabu 30 40 hrawng hra ka vak ko. Cucaah cun a herh le kan vak ko lai, herh ahcun inn kip zong kan chok ko lai. Thong kan khawl u nan kan ti ahcun. Asinain atu chan ah hin i kholh hmanh khi kan hau ding si ti lo. Pasal ka pek ti ruahnak te he khan dollar 2000 nan duhnak hmunhma poah ah pe u. Kan miphun nih rian a ṭuan komi nih kan pek si ahcun teinak kan hmuh hrimhrim lai ti kha kei cu ka zumh caah lungretheih tuk ding ah ka ruat lo. Kan mipi hi an lungfim ko. Atu hrawnghrang te belte hi atu kan chim bantukin dernak ding i a ṭhawngmi tete an um ve caah khan kha hna pawl nih kan lung an kan vaivonh caah a si. Hi pawl zong hi nu thlakhat thla hnih ahcun Kha pawl khuaruahnak tete kha tlau ko lai. Cucaah cun kan mipi biatak tein tho usih. Teinak kan hmuh ko lai. A thawh hrim kan thawh te ko lai ti kha kei cu ka zumh ko he. Tampi kai lawm e. Lo, poi le ka lawm makate kha ima bu chin chen ai ya se tha to chung te. Ah siseh Pu Mawi lei kan van hoih ta ṭhan rih lai i donghnak lei zong si lai i na tenh khawh ahcun van tenh chih law ti ka duhmi cu atu i flag kan hmanmi kong ah hin atu Chin National Day ah hin kan buai ngaingai. A bik in a buaimi hi Hakha Falam kan si. Hakha le Falam karlak deuh kan si. Kan unau Tidim cu hlan tein anmah le an zulhmi te a um ve i Chin National zong an hmang lem lo. Cu hlan ahcun Falam le Hakha hi ai neih cem zong kan si. Zei paoh ah zei paoh rian ṭuan ṭi kho cem kan si tiah kan ruat nain a hneuh hneuh tete ah hin Chin National Day ah hin flag kong ah hin kan buai pah lengmang i tuten ah fak khun in kan buainak kha a hong lang ti ko usih. I ram chung i kan cawlcangh ning nih ramleng zong kha a van kah viar tikah ramleng Chin National Day tuah khawhnak hmunhma tampi ah khin atu ah hin Chin flag kong ah hin kan buai. Cucaah cun hi kong he pehtlai hin na ruahmi hna a si ve i na ruahmi hna um ahcun tlawmpal tein na duh le na van tenh khawh. Cu khawh cun nangmah nih nai tinhmi dang zong kha na van chim khawh ti kha ka van in sawm duhmi si Pu Mawi. Kai lawm. Se Pualek Chin National Flag kong na van ka hal leng. Minung kanmah pumpak pakhat ruahnak hi cu a hon fiang cangmi kha sinain zatlang i hmuh ning le ruah ning le thil kal ning ding i kan kan hon chimmi kan hon chim ding kha si lai i atu ah thawngpang nan hon theihmi Australia ah cheukhat te Malaysia cheukhat Chinland Council flag tar ruangah Falam kan unau hna nih Chin National Day zong midang sinah i fonh lo ding ti bantuk kha thawngpang kha a hon thangmi kha si. Le hi nihchuak ngaite khi si nak cu Chin National Flag an va tar i kha Chin National Day chung i an va um ruangah khan sungh zatlaknak pakhat hmanh a um lo. E, phaisa fangkhat zong a va dih heunak ding zong kha um lo. E, zaangdam te khin an duh lo hmanh ah khin hei i hnek khawh ding kha si ko. Miphun dang flag tang hmanh ah cun pei an um cu si lo maw Malaysia an um le tahchunhnak Malay flag tang ah an va kun caan zong um ko lai. Le akha flag tang Chin National flag tang i va kun kha an ca sung zatlaknak pakhat hmanh um lo i i fah tuk i fah sak tuk ding zong khi a um lo. Cucaah cun an duh lo bu zong ah khan i hnek ding khi si tiah khin ka hei ruah. Keimah hmuh ning le ruah ning ah cun. Le amah balte tu cu keimah ka thinlung put ah cun an duh zong duh lo zong ah a duhmi paoh nih cun tar ding si ko cangin a duh lomi mi tlawmte kha an hnawl zulh kha a caan si ti lo. Cu hlan vialte hi an nawl kan zulh lengmang ko. Asinain atu cu cu hlan ah cun Chin National Flag kan ti nain CNF nih a rak hmanmi kha si. CNN a hmanmi si caah khan an rak cohlan duh lo zong ah khan aw zei ti awk ṭha ti kha si te khan an a duh lomi an tam ah khan cun te khan hman lo kha rak um kha si ko. Sinain atu Chinland Council nih ṭha tein Chin National Flag ah a hon cohlang cangmi si ko caah khan a duh lomi cu duh lo bak ding kha si ko. Le Chin National Day ni hmun khat kan hman khawh lo ruangah khan fak deuh in kan i ṭhen tinak si hlei lo. Kan lungput tu kha fak tuk in aa ṭhen cang caah khan an lungput tu kha aa ṭhen cang caah khan an duh lo bia kha si ko. Cucaah cun kha Chin National Day i hmun khat kan va tuah khawhnak kan va um khawh lo um khawh lomi nih khan kan miphun lungrualnak le lungrual lonak kha bia a khiakmi si taktak lo taktak ti lo ahcun le cucaah cun a duh lo bakmi kan i tel lai lo an ti ahcun anmah nawl si ko i a tam deuh duhnak paoh ah tar thluahmah ding si ko. A duh ve lomi nih cun i tar ve duh hna hlah seh anmah nawl. Zeicah cun an duh fom lo cu te si lo ma. Na a duh deuhmi paoh nih cun tar viar i a duh lomi mi tlawmte ruangah khan a duh vemi mi tam u hna nih tar lo phun i um tu kha cu si hlah seh ti ka duh. Cucaah cun atu i kan i tar lo ahcun mi zei nih dah an i tar lai i kanmah kan i tar lo ah. Cucaah cun aa tar lomi paoh cu tar lo bawm ve ko hna selaw aa tarmi paoh nih khan i tar ko sih, tar ding si ka ti. Zei ah ka hei rel lem lo mah kha. I van in tan ning. Kha Hi Chin flag timi Chinland flag atu i kan hmanmi hi a flag te khi maw a duh lomi nih hin a flag te khi man duh hnga lo a flag ah hin a zawng te khi maw siloah a zeidah a palhnak a um siloah CNF nih chuahpimi a si ruangah dah CNF kuat ruangah an duh lo a si hnga thil khi a flag ah hin palhnak a um ahcun a ṭha deuhmi thlen hi thlen bak ding si cucun hmailei zongah mipi kut ah uknak a um khawh a si te ahcun ralhrang kan tei i uknak thar kan ser khawh si ahcun mipi nih flag cu tahchunhnak ah zei bantuk system zei bantuk federal system kan hman te lai hi kan nih nih kan hngal chung rih lo i system ṭhami kan pale nih an kan siampiak te lai i uknak thar a ṭha ngaimi system tangah kan i hruai te lai ti cu ruahchannak kan nei. Cu tikah cun cu system tang tang in cun khuakhan lairelnak system in hin hi flag hi ka a dik lo kan duh lo kan thlen hau timi kha ningcang tein chuahpi khawhnak lam zong a um lai i chuahpi duhmi nih an chuahpi te lai i zei kan ti lai mipi duhnak kan ti lai maw kan hmanmi democracy federal system nih a kalpi ning in a herh ahcun thlen khawh te dingmi khi si ko tiah keimah nih cun ka ruah ning khi si. Cucaah atu na van ti na cha bantukin fak tuk in atu ah khan buaipi ding khi si lo i tu i Chinland Council Chinland Government an kan serpiakmi hi kan duh tuk ning a si lem lo zongah kan uar tuk ning a si lem lo zongah hi pin hi kan ṭhawnnak ding dang hi hi van fok selaw a thar in kan ser ṭhan la ti selaw kan hei ser kho lem ti hnga maw ti zong ka ruah ding a um caah khan zia hika zawn ah hin kan lung kan i rual kho hnga lo. Tuan deuh ka chim bantuk lungrual timi hi thil pakhat kha exactly 100% ka lungtlinmi kha lungrual kha si lem lo. Miphun caah a ṭhami a si ko ahcun aw keimah ka duh ning nak nakin atu ning hin zapi duh ning hin kan kal ah hin kan miphun caah a ṭha deuh. Kanmah zong kan miak, kan miphun zong a miak. Hakha pa zong a miak, Falam pa zong a miak i Matu pa zong a miak lai i Tidim pa zong a miak lai timi a tlangpi in kan ruah khawh i cu ahcun kan duh ning kan i fun i kan kal i hmailei tu a rem awk a ummi kan remh te khi a tha ko lo maw ti khi ka hei ruat ve le na bia ka van tan mi cu a flag ah sualnak a um maw a zawng maw an rem lo a zeidah an rem lo timi zong khi ka hei fiang ve lem lo le ti kha na theih hna na theih ahcun nangmah na ruahnak na um a tha tuk i a ngaingai taktak ti lo ahcun a zawng le a policy a zeizei ah khin si lo CNF CNA nih an chuahpimi a si caah khan a si ko. Khakha an chim tokmi kha si ko. An ka zong a chuakmi kha si ko. A color le a vei a design ah kha an buaimi hrimhrim kha si lo. CNF CNA nih an hmanmi si caah khan mah kha kha atu zei khi hna pawl lawng kha si ti lo atu ICNC atu Salai Dokhar te pawl zong khi flag kong kan i ruah ah khin mah kha si ko. Zeidang khi si lo. I an rem lomi kha CNF nih an hmanmi a si i CNF kha le atu ah khin CNF nih le CNF party kha le a um thotho fawn an hei ti. CNF party kha le um thotho fawn ko an phiat fawn lo an rawk fawn lo le khai i an hman chuahpimi flag kha CNF nih le an hman thotho Chinland Council nih le an hman thotho hi kong hi ceih ah saupi ceih ding si caah khan a tawinak in cun CNF CNA nih an chuahpimi a si caah khan an rem lo bia khi si ko. CNF CNA rem lo bak khi si. A flag a color ah a si rim lo ti kha an kar rim zong a chuakmi si ko hi hi cu. La that that lo he khin that lo he khin a pehtlai ngai ko. Zachiat kan ti lai cu ti a fak deuh maw ka chimmi kha zachiat zachiat he khin zachiat ruangah a si deuh ko cu. A suah kha lar la a va kok la a CNF kha lar ah khan zeihmanh fahnak um lo cu. Nain a ruang kha cu an duh lo na a ruang kha cu CNF CNA nih an hmanmi le an hman chuahpimi a si caah ti kha a si bak ko an ka zong nih a chuakmi si ko ca kha kha cu ruah thiamnak nun an nei lo tuk lawmmam deuh van ruah khawh ah khan cun na hai lei zong ah na tin a cha khan thlen khawh khi si ko e zeihmanh khi atu dothlennak lio ṭawhlang i kala ahcun buai ding ah khin ruah ding khi si lo hrim in ti khi keimah nih ka hmuh ve ning cu si ko hruaitu kan cheukhat zachiat deuh ruangah si ko lai ti kha ka hmuh ning te si ko an ka bak nih chim ve mi si caah maw. Ka seh na van peh ti la maw siloah a dang ngal lai. Pe ai lo kai ka din cang ka oh. Okay siseh. A tha tuk tha tuk si cun si biaruah ding tampi kan nei sinain kan caan zong zoh ve a hauh caah khan donghnak lei kan kal ko hna lai i donghnak lei ah Saherh tukmi a neimi nan um ahcun atu a donghnak lei kan caan te ah hin van i tenh khawh a si timi te kha free in van in pe hna ning law van in sawm theng hna lo ding in ti. Sehermi nei min maw Pu Thawng, Pu Cungte, Biakku, Yang Yang, sehermi nan nei ahcun van i tenh ta u law cucun donghnak lei kan van kal te hna la tlawmpal ah. Kan za pah cang ko ro he. Yang yang te cu bia chim rih lo le van chim ta men te la. Keimah se tawi tein na van kan seher tung ca khan a kan chim cia kha si ko nain donghnak tlang kawmnak te ah khan atu ah kan chim pah lengmang cang bantukin ramleng ah khua sami krong taktak ah ummi kong tampi a thei lomi kan um tikah hi zawn te hi a caan ahcun theih thlu awk ṭha lomi tampi um ko nain kan ṭhawng chin lengmang kan tha chia hrim hlah seh ti kha van chim ka duh. Zeicahtiah cun atu ah hin kan i sersiam ning hi a thi thup in fak tuk in kan i ser ve ko. Cucaah cun a leng hrawnghrang ah atu zong hi atu kan chim lengmang bantuk khan ralkap chiahru tete bantuk khan hong chuak thliahmah lai. Atu hi statement an van chuah ṭhan ko hna. Kha bantuk tete kha cu meithal zun nih thumai kan mi zong nih an chuah lengmang ko la. Kha bantuk tete kong ah kan mipi kan lungvai vuan hlah seh ti kha donghnak te a van chim ka duh le atu ah CNF CNA nih a hruaimi hna CDF minung tampi cun kanmah CDF CNA zong hi atu hi kan tam tuk cang khi zei kan ti la hriam le nam tlamtling te i standard army kan timi hriam le nam le phaw a herh ning kan i zalh khawh ahcun kan za ngai ko cang. Cucaah cun kan mipi zong biachok vai tete kan theihmi midang kan hawile tete nih statement an chuahmi ma a phunphun an au ve ciomi kha i donhter hna hlah usih. Thawng ngai in karhlan karhlan i zuam chin thluahmah ko hna usih ti kha van in sawm hna ka duh. Zeicah ti si ahcun kha bantuk tete kha a cheu nih cun thachiatnak ah kan hman men lai i kha kha a taktak an si lem lo. Kha pawl tete kha kan ṭhawng chin lengmang, kan i sersiam ning he a pical chin lengmang ko. Cucaah cun Chinland government kan timi zong a hong dir cang caah khan kan mipi nih a ṭanh zia te kan i thiam ve hau. Thil hmaan thil dik a simi kha ralṭha tein kan chim ding, mipi zong nih kan ṭanh bak ding, kan dirkamh ding. Cucu kan hmur le kan kaa cio lawng si loin, kan ruahnak lawng si loin a taktak in chaw le va zong si a sining tein khoika kan um cio zongah khoika hmunhma poah ah thil hmaan thil dik ka ṭanh hna usih law cun atu he kan ṭhawng tuk cang. Lungretheih ding pakhat hmanh kan um lo. A ṭanh zia kan i thiam tu kha biapi timi te kha a donghnak ah van chim ta ka duh. Tampi ka ram Pu Alex. Siseh, ṭha tuk. Yang yang nih donghnak van kan siam piak lai i donghnak ah minute 2 in caan van lak ve, van i tenh ve ka duhmi cu atu kan van ceihmi topic ṭhiamṭhiam kha van fun usih law a dang dangpi chimnak hin van fun nih ceih ciomi van i ceih hi ṭha tiah ka ruah le lungthin sam deuh rua. Keimah nih ka ruah ve ning pakhat a ummi cu atu ah Chinland Council dirh lio ah siseh, Chinland government an van sernak zong ah siseh law hi kong he pehtlai in a lungtling ve lomi nih an lungtlin lonak kha zapi sinah he tiah statement chuah i langhter hi thil kal ning a si lo tiah ka ruah. An lungtlin lomi cu anmah he khan vai sui ding a si. Ai sui hmunhma a um peng. Chinland Council a dirh lio zongah biaruahnak hmunhma a um peng. Kha biaruahnak ah khan an lungtlin lonak an va chim i he tiah bia an vai ruah ding si. Chin government sin zongah atu ah rianṭuantu hna sinah an cawlcanghnak an dirh ning siseh zei kongkau hmanh ah lungtling lomi nih khan an lungtlin lo ahcun anmah sinah khan va kal i anmah he vai biakchawnh i hihi kan lungtling lo a ruang hitin hitin si hitin siam rem maw sila ṭha hnga lo maw tiah Laimi dawtnak taktak, Chin miphun dawtnak taktak le ram le miphun dawtnak taktak a neimi nih cun anmah an lungtlin lonak kong tu kha anmah sinah bia vai ruah i an lungtlinmi an va chim ve i bia in an i ruah dingmi khi si. Sihmanhsehlaw khakha an i ruah lo ka tinak zong si lo, an i chim men ko lai. Sihmanhsehlaw mipi lungthin vaihvuanh duh deuh i mah nih mipi sinah statement chuah lengmang, lungtlin lonak kong he te statement chuah lengmang timi khi cu zei kan ti la, a dikmi khi si lem lo. Mipi nih kan theih a herhmi an policy a dikmi le a ṭhami an kan thenhmi cu a um ve lai natein mi bu thil pakhat an tuah cuahmahmi Chinland caah a ṭha tiah mi tam deuh nih an kalpi cuahmahmi ah anmah kha an pheumi hna zong si lo, ra hlah u nih cu kan in rem hna lo an timi hna zong si lo i kotka kaupi ai ong peng ko mi ah khan anmah sinah luh duh lo i anmah he bia i suai nuai duh lo i a langpar in mipi lungthin vaivuatnak i statement chuah lengmang khi thil a kal ning cu si deuh rua lo tiah keimah ning ka ruah. Cu pinah mipi nih i fiang u si ti ka duhmi cu atu ah Vaurawng team nih hin statement van chuah ve u selaw Vaurawng team nih hin nihin ni nihin ni thawk in Chinland government ah hi bantuk hi bantuk vialte hi ṭawan kan lak lai hi an thil tuahmi hi kan duh lo hi an thil tuahmi hi kan duh hi hi pawl hi kan pom lo caah cun Vaurawng nih hin Chinland ca hin mah ti mah ti rian ṭuan kan i tim cang ti bantuk statement van chuah usila nih chuak ngai ding khi si zei ti cun aho mipi nih thim lomi ningcang i a kal lomi khi si ve anmah nih ningcang lo a kal an kal an ti cuahmah mi minung tu nih khan anmah tu kha nih khan nin ni thok kan tiin kan si timi an thenh tawnmi khi khu a ka ruahter ngai. Tahchunhnak ah ICNCC caan tampi a luan cangmi history kan chim ah sau tuk lai caah kha hnu ah zo law a kal dih hnu ah nihin ni thok ICNCC a thi lo anmah nawl in a thi lo anmah nawl in hitin kan si lai hitin kan um la timi anmah nawl in statement an hei kan chuah hnawh men ko khakha democracy an timi anmah nih mi an soi lengmang mi hna cu a si ve maw mah tein maw bawi hi ṭuanter khawh si mah tein maw group pakhat nih hin maw Chinland kong hi ṭawan lak khawh si lai duhmi duh paoh chim i duh lomi paoh kha hei soi i khate khan cozah zei la mu mipi hruainak ah khan kal khawh si lai maw ti zong khi a ka ruahter ngai tawn. Cucaah cun kan thil tuah ning hi mipi nih kan cuanh thiam a hau ngai tiah ka ruah. Zei kan tuahmi paoh nih khan eh nih nih an duh lo ah tiah buai ding um lo mipi nih kan thimmi hna si lo thleia mu anmah lila nih democracy ning a si lo an ti lengmang ko nain anmah lila nih democracy ning a si lo chinchin in an hei chuah lengmang ko mi an awka kha mipi ai awh an si hlei lo ti khi kan theih ding khi si ve. Cucaah cun hi kong ah kan i rem kan duh a ṭha bik in kan dihlak tein Chinland government ah Chinland hruaiti kan duh hna i zeitik poah ah i khuk kha phung se lei le dang hmanh ai seh ti dawh si cu u le nau chuak ti bak zong kan i vuak caan a um cu silo maw pa le fa zong ding caan ah kan i sik caan a um i nu le fa zong kan i sik caan a um cu cucaah cun u le nau a simi i sik hi cu saupi kan i si hna lai lo kan i rem ko lai. A ṭhatnak in Pathian zong nih khua a khan lai i kan pa le kan u le hna zong nih a ṭhatnak rian nan ṭuan ko la khua an khan ṭhan ko lai i kan lung dong bak hlah seh ti khi donghnak ah zan vaurawng kan caan hmannak a donghnak lei khan van i tenh ta ka duh ve le kai lawm tuk. Yang yang nih a donghnak lei kha amah a serem ning in a kan siam piak la arfi hna um maw thlapa hna um maw tu kha cu anmah nawl si ko seh. Ah siseh u Alex kai lawm le kan mei a mit le ka Facebook ka zoh kho lo data in hi maka hi kan le ka zoh kho lo le thaizai tu ah kan van rel te la le siseh law a tuzan tuzing ah hramthok in a dong tiang a kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. Salong saloin share in thazaang a kan petu, page follow in thazaang a kan petu nan dihlak cung zongah khan lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Cucun tuzan ah rak ṭhutu kanmah Vaurawng team ka hin Pu Mawi siseh, Pu Thawng siseh, Pu Alex siseh, Pu Cungte siseh, nan cungah kan i lawm tuk. Pathian nih nan rianṭuan kawlhawlnak ah thluachuah in pe chin lengmang ko hna seh. Biakku zong a awzai Pathian nih hmang chin lengmang ko seh timi kha van chim ka duhmi si. Arfi a kan petu cucun atu project kan a kalpimi a phaisa rak thotu cu chung ai telmi nan dihlak cung zongah hin kan i lawm tuk hringhran. A thaizan thaizan lei le bang cun tuzan ah zeitluk in dah a biapit timi kha kan van chim viar cang ko le mah kha bu in hna nai chehter ah hin cun vei ah hong tlung law Kawl ralkap pawl sinah kan kuat kala ti hau cang. Vei ah kan i lawm tuk le thaizan lei khan cun tampi in khan van thawt le van i tel khawh cio kha i zuam hna usih timi zong kha van sawm kan duh hna. Tuzan ah biakhiahnak le biachahnak kha rak nei ve ding in khan van sawm kan duh chimmi hna si. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi kha ka van chim nolh. Siseh law donghnak ah thla ka rak cam la. Dawtnak le zaangfahnak in nitin te kan nun lam a kan hruaitu ka pa na min thiang thangṭha ko seh. Tuzing tuzan caan ah Vaurawng tlang au khawhnak caan ṭha na kan pek, biachim rel khawhnak caan ṭha na kan pek caan na sin lunglawmhnak bia kan chim. Bawipa tuzing caan tu tuzan caan ah kan chim kan relmi vialte hi kan ram caah a ṭha bik in thlaw kan chuah piak. Duhfah hak ko tukin kan chim sualmi le kan rel sualmi na ngaih kan in chiattermi um ahcun Jesuh Khrih min ngaihthiam kan in hal. Tuzan tuzing kan caan a tang rihmi thaizan lei kan program vialte zong hin kut thiang kan in chan. A ṭha bik in nangmah nih lam kan hruai. Kan ram hi Bawipa rauh hlan ah damnak a hmu i teinak kan hmuh nakhnga ding ca zongah hruaitu upa vialte hna le rianṭuantu upa vialte thinlung ah le Bawipa hmun i ummi miphun vialte thinlung ah nangmah nih rianṭuan hram ko na zaangfahnak kan in hal. Kan i lawm tuk. Kan zeizong vialte na kut thiang ah chan in thinak sang bik a kan tlanhtu na Fapa Jesuh Khrih min lawng bochan thla kan cam tu kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk. Nan za ten chun ṭha mung ṭha dih hna u law. Bye bye.